daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iganädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Ragnar. Tšau! Ja Allan. Tšau! Kuulate, vaatate saadet numbriga 299, see on 2020. aasta kõige viimane episood, mis tähendab seda, et on aeg selgeks teha need videomängud, mis meie arvates väärivad erinevaid auhindu, erinevaid tiitleid ja lihtsalt väärivad mainimist ühel või teisel põhjusel. Seega olgu kiirelt ära öeldud, et kes jätsid eelmise episoodi alla kommentaare, neid oli päris mõnusalt, seega need ei jää kuskile unarusse, need võtame ette järgmises saates, õnneks need puudutavad valdavas enamuses ühte mängu, mida me kõik oleme mänginud ja tõenäoliselt räägime sellest ka uue aasta esimeses episoodis. Täna ka natukene. Aga palju meil neid kategoorid on, üldse ma isegi ei vaadanud, siin on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 põhimõtteliselt 14 kategooriat me käime need natukene me käime need järjest läbi, seal on mõnes on rohkem nominente kui teistes ja siis üritame nagu ikka dialoogi tulemusena lühidalt dialoogi tulemusena, ei no sõike viisaka dialoogi tulemusena välja selgitada see kõigepealt esikolmik ja siis neist see kõige parem. Nii, aga alustame. Meie esimene kategooria on silmakompu ehk parim visuaalne elamus. See tähendab, et mäng on hästi kaunis, mäng jääb meelde enda visuaalse külje poolest ning nominentideks on Assassin's Creed Valhalla, Ghost of Tsushima, Cyberpunk 2077, Marvel Spider-Man Miles Morales, Horizon Zero Dawn, PC-versioon, The Last of Us Part 2, Cloudpunk, Doom Eternal, Yakuza Like a Dragon, Resident Evil 3, Death Strandingu PC-versioon, Microsoft Flight Simulator, Ori and the Will of the Wisps, Demon's Souls, Streets of Rage 4 ning Crash Bandicoot 4, It's About Time. Jeesus. Tõenäoliselt jäi sealt välja veel mõni mäng, mis oli hästi kena ja vääriks mainimist, aga nagu te teate, siis kõik mängud, mis meil ununesid, tehke teatavaks all kommentaarides. Nii. Aga siin on asi väga lihtne. On jah. Nii lihtne lausa. Selleks on Cyberpunk. Ja ma olen sinuga nõus. Ma olen sinuga täiesti nõus. See on väga ilus mäng. Ei ole. Kui me teeme siin erinevaid siukseid täpsustusi, siis ma arvan, et Cyberpunki puhul peaks ka kindlasti see PC-versioon seal sulgudes olema eriti nagu võimsa PC peal. Sellepärast, et konsoolide peal ta küll nüüd nii väga kaunis ei ole. Isegi mitte uue generatsiooni peal. Aga ütleme nii, et kuna meil on siin näiteks Horizon Zero Dawn ja Death Stranding, mis on ilusad, olid ilusad nii konsoolidel kui ka arvutil, siis Cyberpunk on silmakompu all on ta nagu ebaiglases positsioonis. No, ta on eelis selles suhtes jah ainult PC peale, et ta ei ole nagu ühtselt võetavana. No, Doom Eternal on näiteks järgmine mäng, mis tegelikult konsoolidel kui ka siis PC peal jällegi väga ilus mäng. Ei lihtsalt nagu Cyberpunki koht ma tahtsin öelda, et äkki me siis saame kohu algusest lihtsalt juba välja arvata puhtad sellepärast, et kõik antud teised mängud, mis on kõikidel konsoolidel ja arvutitel töötavad igal pool ja nilusad igal pool ja. Cyberpunk on ainult ühel platformil ilus ja töötab. Ma arvan, et seda nüüd sisse, siis lihtsalt noh, kõdagi ebaiglane teiste suhtes juba ka ja. Ei, selle võib jah, tegelikult praegult välja võtta. Sorry, võibolla järgmise aasta lõpus saame seda, mis on see Redeemer Award, mida esitleb No Man's Sky ja saame seda seal kasutada, et öelda, et näed, siit pole reedega pääsis. Redeemer Award. Okay. Aga see on täiesti potentsiaalne. Doom Eternal, jah, ma sinuga nõus. See on väga ilus mäng. Kuigi ta midagi väga otseselt teismoodi nüüd võrreldes eelmise osaga ei teinud. No, tsipa graafiliselt ikkagi oli improvementi, sellepärast, et nad tegid selle uue mootori peal.
seda küll. Noh, nii-öelda siis see maja sise see uue mootori peal, mis iganes oli mingi... Mingi IDTech 6 või? IDTech 6 või midagi, või 5 või midagi siukest, jah. Et ja kus juures ta näeb isegi Nintendo Switchil väga okei välja. Noh, võttes ikkagi arvesse, et tegemist on väga nagu nõrga riistvaralise masinaga, et siis seal ta näeb ka okei välja. Isegi IDTech 7 oli see nüüd. IDTech 7, no võt. Aga kas ta on elamus, on küsimus. Sa oled nagu sõike, ka teema nagu tahan midagi ilusat ja midagi hästi siukest ägedat. Korralikult siukest silmakomput ja siis panen kohe esimesena, panen Doom Eternali tööle. Kui sa niimoodi küsid, siis ma reaalselt ütleks, et kõige jõhkram silmakompu võibolla oleks siis Last of Us 2 selles vaates, arvestades, et no muidugi okei, ta on ka nagu mingis mõttes eelises, kuna ta on Sony eksklusiiv, aga jätkuvalt, kuna ta pigistas eelmise generatsiooni masinast ikka nagu viimase tilga välja, et see on nagu minu silmis väärik siis võibolla nii-öelda poodiumil kohta, et kas just esikohta, aga esikolmikus küll. Doom Eternal ees kindlasti, sest kuna Doom Eternal ise on juba nii kiire mäng, siis tegelikult minul seal väga palju aega nagu mängus sees ei olnud neid hetki, kus ma jään seisma, et nii ilus on. Mm-hmm. Siis kogu aeg mingisugune suur sitab ja kütab sulle kanni vahel, kus sa seisma jääd vaata. Seda küll, jah. Ja üldse Doom Eternali puhul võibolla miinus ei seisa nagu graafikas, või pigem selles disainis, et jällegi kollid olid mega ilused kõik, mm-hmm. aga see maailm... No, ta oli niivõrd palju nagu kopeeritud, mitte kopeeritud, aga samas puust nagu tehtud võrreldes eelmise mänguga. Uh-huh. Et isegi need nii-öelda õuealad, mis seal olid, need ei on just kõige, et sa jääd seisma ja vaatad, issand, kuhu graafik on jõudnud. See pigem vaatas, et see on tore, aga mul on üks koll seal, keda ma pean tekstma. Üks level oli, ja minu meest oli see level, kus sa olid seal kuskil mingi... lossi varemetes või kus iganes, et ja, seal oli küll see, et sa läksid et vaatad sealt mingi platformi pealt seda maailma ja see nägi nagu tõsiselt ilus välja, aga jah, ei selles suhtes küll, et üldiselt seal nagu seda imetlemist on suht vähe. Ma arvan, et sellel on see hea näide on see, et rääkisite seda leveli disainist ja et on hästi siuke sarnane eelmisele ja kõik need nagu need põrgutasemed hakkavad vaikselt ära töötama, on ju, sest neid on seal nii palju. See iseloomustab ilmekalt see klassikaline meem, kus pannakse ühele pildile Doom Eternali level või Doomi level ja siis teisele tükk kuuma lasagnet ja küsitakse, et kumb on kumb. Tõsi. See on küll tõsi. Ega Doom Eternali puhul ei olegi nagu see mängu ilu või see graafiline kõige tähtsam, pigem see, et mängitavus oleks jumala hea, et relvade vahetus ja relvade kasutamine oleks väga, väga kiire ja tõhus ja et kollid oleksid võimalikult ägedad. Aga kui meil oleks kategooria see... ilusamate kollidega, siis ta võidaks seda. Aga sul oli selle jaoks juba aastal 2016 tuum olemas. Mis ma võibolla omalt poolt veel lisaks siia nii-öelda kompu listi võibolla oleks ka Microsoft Flight Simulator. See on suht no-brainer ka muidugi, see on nii palju tööd ära sellega tehtud. Jaa, ma kusjuures vaatasin seda dokumentaali no-klippi oma, kuidas see mäng tehti. Mm-hmm. See on massiivne töö, mis sinna mängu on pandud. See on nagu tõsiselt massiivne. Sest põhimõtteliselt kogu maakera streamitakse sul eri nendest datacenteritest mängu kokku. Ja siis AI-ga joonistatakse kogu see nii-öelda puud ja asjad sinna. Aga kas see mäng tõestaski, et me elame simulatsioonis? Mm-hmm. Põhimõtteliselt küll. Ei, ma vaatasin ka tegelikult, mitte seda klippi, vaid mingi teist klippi, et kuidas on need hooned ja majad ja puud tehtud. Mm-hmm. Kui sa hästi-hästi lähedale lähed, siis on kõik hästi kole ja vastike rõve pooleli jäetud, aga see on meelega, sest sa kunagi lähe nii madalale. Või te kaugevam sa lähed, seda ilusamaks mäng muutub. Mm-hmm. See mõttes on jah, väga, väga huvitavalt lahendatud mäng. Jah. Mm. Siis sa pead alati hästi kõrgelt lendama.
no lennukiga ongi see vaata probleem , et sa peaksid nagu kõrgel olema mm-hmm. majade vahel lennukiga . No sa pead mingil hetkel maanduma ka , siis sa näed natuke lähemalt seda , mida ei taheta , et sa näeksid . kas seal mängus on nagu suvaliselt tänaval ka manduda või sa pead ainult lennujaamas ? ei , sa lennu. Ikka , ei noh , sa saad , aga selles suhtes , et üldjuhul on tõenäosus see , et sa paned lihtsalt crash'i ja ongi kõik mm-hmm. . Jah , aga ma ei tea , kolmanda valikuna mina pakuks omalt poolt veel Miles Moralese ka välja , et see mäng nägi PS4 peal väga hea välja , ma usun , et PS5 peal on ta veel parem . No ta oli hästi kena , aga ma ei ütleks , et ta nüüd nagu mingi sihuke imeline elamus oleks , selles mõttes , et kui me räägime . noh , sellisest tõelisest silmakombust , siis kasvõi Sony enda mängudest on meil veel siin Ghost of Tsushima . mille visuaalne stiil on ju pigem sihuke meeldejääv , et tal on nagu sihuke looduslik ja seal on hästi palju selliseid esiletorkavaid momente mm-hmm. . a la mingi see erinevate lillede väli ja mm-hmm. mis iganes . valguslahendus tegelikult oli . ja Miles Morales on lihtsalt see , et PS5 peal sa natukene imestad selle üle , et lõpuks ometi on nagu ray tracing ja sa saad ennast nagu selgelt ja teravalt peeglist näha , aga mm-hmm. aga nagu üldises plaanis ta ei nagu üllata nii väga mitte millegagi , just nagu eelkõige just selle nagu stiili poolest mm-hmm. . seal on lumi muutub kõik ilusamaks . seal on lumi jah mm-hmm. . aga Miles Morales suhtes küll , et ta on ju tegelikult üsna sarnane sellele , mis juba Marvel Spider-man tegi . et ta lihtsalt mm-hmm. veits nagu muudab seda ilusamaks , noh põhjendatult , see uus konsool ja kõik mm-hmm. see . et ja, kui ta oleks midagi täiesti uskumatut teinud , siis võib-olla tõesti arvestaks temaga rohkem . ma , sorry jah , ma ei pannud üldse tähele , et Tsushima ka seal oli seal on hästi palju igasuguseid muid mänge , mis tegelikult veel mahuvad siia esikolmiku konkurentsi , seal on Ori and the Will of the Wisps , mida on nagu lihtsalt ilus vaadata . Tegelikult olles mänginud Orit uue konsooli peal , siis vaata , seal on see , et Series X-i peal sa saad 6K renderdusega teda mängida . siis ta näeb ikka päris ilus välja . et see nagu nii teravat mm-hmm. pilti pole vist tükk aega kuskil videomängus näinud . et see on jah tegelikult . aga ta ei näe vaata sellepärast . ja ta ei näe sellepärast hea välja , et lihtsalt sellepärast , et sa keerad ta tehniliselt maksimum , vaid sellepärast , et tal on nagu väga omapärane ja kena stiil . jah . et noh , kui sa Last of Us'i , ütleme , kui saaks Last of Us'i PC peal mängida ja low peal mängida , siis ta võib-olla nii ilus poleks , aga  kui sa Ori and the Will of the Wisps'i keerad lõu peale , siis ta näeb ikka mega ilus välja , sest see on juba see , kuidas ta on uh-huh. nullist disainitud . jah uh-huh. , Switch'i neid screenshot'e ma olen näinud ja need on ka tõesti uh-huh. . ja ma ise mängisin teda full HD-s täiesti mingi üle 30 tunni ja jumala rahul olin iga kord uh-huh. . mõtlesin , et vau , see on midagi erakordset näeb välja tõesti  siin muidugi ei saa nagu nii-öelda seda , kuidas see on , downplay ida seda tehnilist võimekust , mis noh , kasvõi seal Last of Us'is ja ka näiteks Demon's Souls'is on , Demon's Souls näeb nagu . retsilt kena välja PS5 peal , eriti just nagu nende tasemete enda disaini poolest , et need . vastased ja sinu enda karakter , et selle sa võid nagu niivõrd peeti keerata , et seda on lausa kole vaadata , eks ole . Mm-hmm. seal on nagu need klassikalised From Software'i nii-öelda , ma ei ütleks , et nad on glitch'id , aga noh , nagu need omapärad , et sa . et su tegelase pikk nina turritab läbi ta kinnise kiivri või midagi sellises stiilis , eks ole mm-hmm. . aga nagu nende levelite disain ja detailsus , see on nagu muljetavaldav . vot jah , selles no, osas ma ei oska kaasa rääkida , et ma ei ole seda mängu isiklikult absoluutselt näinud mitte . Aga ma usun , et see võib nii olla . ei , ma usun , et see on niimoodi , sest ma ise mänginud ei ole , aga nii palju , kui ma klippe olen vaadanud , siis see on ikka vau wow. mm-hmm. . see näeb next gen välja selle koha pealt , et . Nii palju vahepeal ma ütleks , et Resident Evil 3 ma mingis mõttes võtaks välja , sest ta graafiliselt ei teinud väga midagi erinevat selle Resident Evil 2 remake'iga . seal oli rohkem , ma ei tea , värve või midagi sihukest , aga midagi erilist jaa , ei teinud .
ma mängisin muidugi ainult demo sellest ja ma ei ole siiamaani demost PC peal . No selles suhtes sa saad suht selle graafika saad kohe demost kätte, aga noh, mina tegin ta Xboxi peal läbi, kui ka mängisin PC peal demo ja ei, ta näeb ilus mäng välja, aga ta jah, selles suhtes ei tee midagi erilist. Eks võib öelda, et ta läheb samasse punti siis ütleme Miles Moralesega, et midagi väga, väga vabustavad nüüd teistmoodi teinud. Jah, võib-olla tõesti. Yakuza Like a Dragon näeb parem välja kui tema eelkäijad, aga samamoodi üldiselt midagi erilist ei teinud. Streets of Rage 4 ja Crash Bandicoot 4 ma panin siia lõppu, sest nad näevad ägedad välja, aga nad on nagu sellised tubli üle keskmise ühe triki ponid nii öelda, et kui sa oled nagu algus näinud, siis sa oled põhimõtteliselt näinud kõike, mis sellel mängul pakkud on visuaalses mõttes. Ja no Assassin's Creed Valhalla on lihtsalt Assassin's Creed, et see on vaatad, et on kena ja ma ei oska otse, selles suhtes mul ei ole nagu vaata side by side võrdlust ei ole selle Odyssiga näiteks, aga minu meest ta läheb ikkagi visuaalselt suht samasse auku, nii et jah, pigem vist mitte. Cloudpunk, see mälupilt suht aus. Cloudpunk, ma arvan, et mingis mõttes nagu oleks siuke huvitav lahendus, kuna ta kasutab seda voxel graafikat ja kogu see nagu peaaegu avatud maailm on sellega tehtud, et see nägi päris ilus ja lahe välja, aga võt, ma ei tea. Mina teda isiklikult kaaluks päris kõvasti. Noh, jah. Sest noh, ta nagu üllatas selle koha pealt, mis ta nagu esialgu hakkad mängima, vaatad, eemalt vaadades on kõik äge, siis tehti see first person vaade ja et ta on küll voxelites tehtud, aga et mida kõik tegelikult ilusuhtes saavutada, kasutades piiratud või lihtsamaid lahendusi, kui siin mingi ray tracing ja valgus peegeldab kuskil mingi nina sõrmes, et selle mõttes ilu koha pealt täiesti 5+ mäng selle koha pealt, et ta on täiesti võrreldab siin origa ka näiteks, et okei, võibolla täiesti mõned asjad olid liiga robustsed võrreldab siin origa, et disainiga ei olnud võibolla päris lõpuni mindud, aga üllatav oli see, et nad said selle kohe sisse panna selle kuradi first person vaate, et nad ei pidanud mingid eri asjade tegema, sest mäng oli juba loodud nii iluseks ja töötavaks. Selle mõttes see suur. No mingis mõttes nagu nad selle patchiga lõhkusid ju selle nii-öelda esialgse mänguplaani ära, et nad tegidki just selle, et nad tegelikult nagu täiendasid mängu veel ägedamaks. Jah, seda küll. Et jah, selles mõttes võiks ta isegi tegelikult esiplaani lätta. No Death Stranding PC-l jah, näeb võib-olla parem välja, aga üldiselt mitte nüüd võib-olla siis nii palju parem. Jah, sellega ma olen nagu nõus, et 70 Titan kaardi peale ma sain temal kõik põhjas mängida, pand ühtegi probleemi, ma nüüd uue kaardiga pole isegi testinud, sest ega seal on 4K's me mängida eemne kord, et 4K's võib-olla on kenam umbes, aga Death Stranding, ma sain juba 4K's mängida nagu PlayStation 4 peal ja selle koha pealt, ta ei ole nii suur erisus peale selle, et lihtsalt pop-inid ja sellised asjad tulevad suurema delayiga, sa ei pane need rohkem nii palju tähele võibolla, aga proo peal mängides nii palju, kui ma seda mängisin, liiga palju ilmselgelt teie arvates, aga siis ma ei pannud üldse tähele seda, et mingi tekstuuri kuskil tekiks siid, et see ei olnud üldse probleem. Ai, seda ei pannud ise ka tähele, jah. Ja see, et nüüd ka PC peal nüüd ütleme valgus oleks parem, see on sellised pisidetailid, mis muutusid võibolla kenamaks, mida panemaki tähele ainult need inimesed, kes nad ainult võibolla, siis nüüd PC peal hakkavad mängima, siis vaatavad PlayStation 4 versiooni. Aga jah, võibolla tõesti, ta nüüd mingi suur erisus selle koha pealt ei ole, et umbes nagu GTA 5 oli, et issus on jumal, see on nagu öö ja päev. Seda efekti tõesti ei olnud. Aga kas meil siis põhimõtteliselt on enam vähem? No meil on ring koomale tõmbunud küll, ma arvan. Jah. Piisavalt tegelikult
meil on siin laual, ma eeldan, mis mul on kõrvu jäänud, Ghost of Tsushima, Last of Us 2, Cloudpunk, Flight Simulator, Ori ja Demon's Souls, seda on nüüd 6 mängu. Jah. Et 6, okei. Tsushimat kindlasti tahaks veel hoida, Last of Us 2 on loogiline. Noh, selles, kui me silmakopud valime ka, siis taha ainult valida mänge, mis on ainult tehniliselt võimsad, kus on mingi 500 miljonit pandud eelarveks, et tänu sellele on pumbatud see kõik nii ilusaks, et tahaks nagu hinnata seda kunstilist ja disaini pärast ilu ka, mida siis tegelikult Cloudpunk ja siis Ori tegelikult kõige rohkem, et selles suhtes, et mingis mõttes on see nagu kohati ebaaus, sest Cloudpunk ja Ori põhimõtteliselt võistlevad mängudega, mille eelarved on nagu kümnetes kordades suuremad. Jah, täpselt. Et kui me nagu esikolmikud koostame, siis ma ei tea, kas on ebaaus või mitte, et esikolmikus äkki peaks olema siis üks PlayStation 4 mäng, mis on sinna loodud. Antud juhu, mõgi Demon's Souls on PlayStation 5 või? Okei, üks PlayStationi mäng selles mõttes. Ma viskaks isiklikult Demon's Soulsi välja, et siin ongi just see, et eelkõige on see vau-efekt seal, et see on esimene suur siuke PlayStation 5 mäng, aga just nagu nende klassikaliste From Software'i vigade tõttu, mida ma enne mainisin, et ta nagu jääb natukene väheseks. Ma viskaks Flight Simulatori ka selles osas siit välja, et noh, arvestades, et ta on ilmselt nendest mängudes kõige suurema eelarvega ja nagu ilmselt see meeskond, kes seal nagu taga ei oli ikkagi väga suur, et siis see on nagu, noh, ma hindan nagu seda mängu väga, aga pigem nagu selle, jah, nagu Rahna, sa sõnastasid, et see nii-öelda kunstilist ilu seal selles osas ei ole. Jah, mul on mõnikad head sõnad. Mul on väga rahulise endaga. selle koha pealt, elegi taha nagu bussi jälle visata, et aga selle koha pealt, Microsoft Flight Simulator, eks ta on tehniliselt, on ta ju võima selle koha pealt. Ta on tehniliselt võibolla isegi, ei no ta on ikkagi visuaalselt ka ilus, aga noh, jah, tehniliselt on ta võibolla rohkem märkimisväärt kui visuaalselt. Jah, võib-olla tõesti, see on hea point selle koha, et technical showcase rohkem, kui ta on nagu visual showcase. Ja Last of Us 2, nagu part 2 mängida, see oli iga kord mul tunne, et püha jumal. Võike veel järgud siis, kui sa lähed puu juurde ja vaatad, püha jumal, see puu on kole. Enamjalt ei olnud keelikult, et isegi Last of Us 1 remasteridi puhul läksid puu juurde vaatada, okei, sul on ilmselt mingi 2D lehed, juu. Ja sa mängid seda Last of Us part 2 ja seal vaatad, okei, need lehed on päris. Aga ikka oli see läbi klipimist ja edasi. Mingis mõttes ma isegi tegelikult võibolla visuaalse külje pealt tahaks Last of Us välja visata, sest nii-öelda originaalsuse mõttes oli Tsushima veits parem. Ma mõtlesin täpselt sama, et Last of Us 2 oli tõenäoliselt visuaalselt kõige stabiilsem nendest alles jäänud mängudest, aga see üleüldine vibe oli suhteliselt sama, et nad nagu aegajalt hästi arva viskasid siin kuskile mujale tseenidesse, aga noh, valdav enamustelt sellest mängust ju leiab aset Seattlis, kõik on selline klassikeline roheline kinni kasvand ja siis sa hiilid mööda maha jäetud maju ja varemeid ja siis aegajalt ka kuskil kõrgemates põõsastes roheluses ja nagu see lõppkokkuvõttes nagu pisut kulus ära. No ma võtan Tsushima puhul just see, et seal seda mitmekülsust on nii palju, sul on talve seal, sul on seal siukest mis iganes kevad, suvi või sügis, mis seal on, et sul on nagu kõik on ja see nagu kõik näeb väga, väga, väga hea välja. No Valhallas on ka lumi ja siganes aasta. Jaa, aga ta ei näe nii hea välja, selles võttes isegi karakterite need näod on nagu palju paremad on Tsushimas. Ei, sellega ma olen nõus, ja see Valhalla on esitub, et Ubisoft teeb seda, mis ta on teinud alates Originis peale, et väga selle koha pealt ei ole vandud sinna midagi uutsust. Aga ei, lasin Tsushima variatsioon on lihtsalt
Tsushima variatsioon on lihtsalt meeldejäävam. Mis meil on siis? Kolm on põhimõtteliselt lauale jäänud. Ongi Ghost of Tsushima. Ma sain aru, et Ragnaril on veel öelda midagi. Ei taha loobuda millestki. Ei taha loobuda, jah, see part kahest. Siis on meil Tsushima, Last of Us, Ori ja Cloudpunk. Cloudpunk, tšau. Piisab, okei, siin on kaks PlayStation 4 mängu ja siis üks no jah. Okei, aga kui meil on Ori ja Cloudpunk, siis on kaks indie asja, mida me hindame, et kõik indie asja. Ori ei ole. Mina pooldaks ka pigem seda, et Cloudpunkile ütleks, et tubli neljas koht. Good job. Ehk siis Tsushima, Last of Us Part 2 ja Ori või? Jah. Ja esimese koha sa... Eteks selline esikolmik. Okei, see on Cloudpunkist veist kahju muidugi, siis... Aga meil on veel kategooriad nagu nii selle koha või on või? On ikka. No midagi oli selle. Eks olema küll, jah. Nipet-näpet. On küll, jah. Et selle koha peab, et ta auhindamata kindlasti ei jää. Ära hakka nüüd lubadusi tegema, issand jumal. Kõik alles on selgumisel. See jätab praegu mulje, et see on nii riged praegu. No mängu tegi, et mulle kõik ülekandud ära teinud, et miks ma ei peaks nüüd auhindama. Nii. Esikõlmik on selmunud Ghost of Tsushima, Last of Us Part 2, Ori and the Will of the Wisps, neist parim on Tau. No tundub, et on Tsushima. Sest te tegite räägit maha siin Last of Us, okei, see on üle pakutud, et räägit maha tegite. Aga teie argumenti Last of Us Part 2 suhtes ju annavad mõista, et ta pigem jääks teisel või kolmandale kohale. Aga noh, vaadates Ori tegelikult keskkonna vaheldused olid nii suured seal kohati. Et mingi tavaline looduslik ilu, siis seal olid mingid maalused koopad ja mingi see ämblike koopad, mis olid väga ägedalt lahendatud ja seal muutusi kogu aeg oli ja oli eriti lõpus. Ehkki nästavast siis paneks kolmandale kohale Ori teisele? Jah, isegi miks mitte? Ei. Isegi? Jah, mina jätaks niimoodi, et kolmas Last of Us, teine Ori ja siis esimene Ghost of Tsushima. Ma usun, et see oleks aus. Siis on lihtne. Siis me saime selle ilma suurema tülita lahendatud. Silma kompu aastal 2020, eks siis parim visuaalne elamus on PlayStation 4 eksklusiiv mäng Ghost of Tsushima ning talle järgnevad Last of Us Part 2 ja Ori and the Will of the Wisps. Super. Nüüd on aeg liikuda edasi. Järgmine kategooria on Haara mind kaasa ehk parim lugu. Hindame teosid, millel... Hindame teosid, millel oli kõikestav narratiiv, mis meid hobilt kaasa kiskus, ehk siis mis oli kaasa haaravad, seal ka selle kategooria nimi. Nominendid on The Last of Us Part 2, Cyberpunk 2077, Tell Me Why, Mafia Definitive Edition, Death and Taxes, Kentucky Route Zero TV Edition, Call of Duty Black Ops Cold War ning Deadly Premonition 2 A Blessing in Disguise. Kõigist mängudest sa leidsid selle. Ma tundsin, et see mäng vajab ära mainimist. Ma ei hakkanud seda parema mingite pettumuste alla sellepärast, et noh, et mida siit väga ikka loota oli võttes arvesse esimest osa, mis oli ka nagu sõike tehniliselt pigem katki ja enda jaburuse tõttu tõusis kultusklassikuks ning Deadly Premonition 2 on ka fucking jabur. Nagu mõnusas mõttes jabur, mitte nagu mingi sõike, et see on loll, aga see on lihtsalt nii halb, et on hea. See on gift. Aga top 3 ta ei ole, ma lihtsalt tahtsin ta ära mainida. Ei, seda kindlasti. Ehehe.
see on sihuke ohtlik laetud kategooria, sellepärast et üks teos eriti on silma paistnud juba kuude kaupa sellega, et paljud arvates on sellel kõige halvem lugu eales. Jah, aga võib-olla see pärast ongi vanem lugu, et nii palju arvatakse, et ta halvem. No Call of Duty selles suhtes oli nagu tore mäng, aga top 3 ta kindlasti ei pigem ei küündiks. Ma ei tea, ma ei oleks veel nii kiire selle maha kandmisega, sellepärast, et Black Ops Cold War oli naasmine juurte juurde, naasmine tugevate juurte juurde, ehk siis see oli väga mõnusalt justune, nagu oleks nelja justu pitsa tellinud ja siin oleks topelt peale pandud. Mm. See oleks värskelt ahjustunud. Aasta parem just. Aasta parem just on ta kindlasti. Sinna ta kõlbaks küll. Cyberpunk, ma arvan, et... Noh, kuna keegi sellest loost nii ei räägi, siis tundub, et... See lugu, selles suhtes, et ma ei ütle, et see lugu halb on. Ta on lahe... Jah, ta nagu mingis mõttes haarab kaasa, aga ta siiski kohat jääb pigem keskpärasuse poole. Mm. Et Cyberpunkil tõenäoliselt on need nii-öelda osad on ägedamad kui see tervik. Jah, selles suhtes küll, et osad on ägedamad kui tervik, et see... Et no ütleme niimoodi, et seal mulle isiklikult näiteks meeldivad mis iganes Panamiga missioonid palju rohkem kui see põhilugu. Või siis see, mis iganes see detektiiv seal on, kellega sa teed mingid kõrvalmissioone. Et need on nagu... Lõputuna näivid missioone. Jah, et... River. River, jah. Et nagu palju huvitavam kui see üldine kompleks kokku. Et jah. Ma isiklikult jätaks loo mõttes välja ta. No ja selle kohas ma ei oska kaasa rääkida, mul ei ole lugu läbi. No, mul ka ei ole, aga selles suhtes mul on ta suht ligi lähedal. Et, no, selles suhtes ma olen üsna veendunud, et seal ei ole väga, väga palju midagi, mis mind nagu jahmataks või oleks juhke, et ooo, see on nii hea mäng. No, eks Witcher 3-ga oli ka sama teema, et see põhilugu oli tihti peale, no tervikuna oli põhilugu nõrgem kui ütleme kõrvallood. Mm-hmm. Kõrvallugudel mm-hmm. ma ei pea silmas ainult kahte fantastilist DLC-d, vaid ka lihtsalt need juhuslikud kõrvallood tihti peale. No. Mitte just paremini kirjutatud, aga lihtsalt huvitavad ja vähem nagu klišeelisemad. Mitte klišeelisemad isegi vaid sellised... lihtsalt väga traditsioonilised või hoidsid kinni sellisest algupärastest mm-hmm. klassikilistest mõjusõttudest võibolla. Mm-hmm. Et siin on sama teema, mulle tundub vähemalt. Mm-hmm. Ei, see on võimalik. Eks siis Cyberpunk ei järjest praegu? Jätame ta hetkel kõrvale võibolla. Ma järgmisel nädalal tahaks pikemalt rääkida sellest, mis emotsioonid mind valdasid peale läbimängimist, aga tõenäoliselt see ei ole veel see hetk. Aga põhimõtteliselt jah, ma olen nõus, et see tervik ei ole nagu nii kõva kui osad kõrvalosad. Ilmselgelt, kui sa oleks sellest väga silla saanud, siis sa oleks praegu kõik meid sinna puu taha saatnud ja öelnud, et see on kõige parem mäng eales, mida sa mänginud oled. Ta on hea mäng, mulle meeldib ta, lihtsalt ta on hästi problemaatiline mäng. Jah, on. Mitmes mõttes. Jah. Mhm. Kentucky Route Zero lõpuks ometi sai selle aastal valmis, ma alustasin seda hästi innukalt, see maailm kiskus mind endasse, need müsteeriumid ja need viisid, mil moodi sa suhestud selle maailmaga, ta meenutas natukene kontrolli ja Disco Elysiumit ja muid asju ja ehk siis no, et oli nagu näha, et sealt on laenatud tegelikult ideid just nendesse mängudesse, mida mainisin.
aga ta lõpus kuidagi vajus ära, ta läks hästi selliseks sürreaalseks ja kuidagi ei tea, nad nagu jäid toppama mingite kujundite ja siukse mõistukõne ja mingi ilusate sümbolite edasi andmisega kui mingi reaalselt hea konkreetse loo jutustamisega ja siis ma nagu väsisin ära sellest. Mm-hmm. Selles mõttes ta väärib mainimist, aga ma ei ütleks, et ta on siuke top 3 teema. Ei, jah, ma täitsa isegi nõustuks sinuga. Death and Taxes oli omamoodi siuke hea mäng, aga see lugu pigem ka ei ole selline, mis võib olla jalustravaks. Et on lõbus mäng. Mm. Ta on väga, väga morbiidne. Iroonilise kombi. Jah. Mm. Aga jah, pigem jätaks välja. Noh, selles suhtes, et jah, ta täpselt samamoodi väärib mainimist. Ta on siuke hea mäng, mida aegalt nokkida. Aga võib-olla nii-öelda parima loo osa peale ta ei kandideeriks. See on hea rohkem nagu see world building ja atmosfäär on nagu täpselt samamoodi ägedamad elementid, et nüüd see Halloweeni update tõi sinna hästi palju uusi tegelasi ja uusi dialoge ja nagu need avardavad ka seda maailma rohkem, aga pigem sa ei lähe sinna mängu sellepärast, et oh, see on nii äge lugu, et ma tahaks seda uuesti mängida. Seal on nagu need teised põhjust. Tell me why oli fucking äge. See nagu selline mõnus personaalne lugu, tagasihoidlikum kui need suuremad blockbusterid. Mm-hmm. Ja südamlik. Kui ma mäletan, et sa tegid seda kuidagi, mitte maha võibolla, oli kuidagi negatiivne, ma mäletan, kui ühes saates sellest rääkisid. Seal oli midagi, mis mind häiris. Ja, aga ma ei, praegu ei mäleta täpselt, mis. Ma vist tean, mis see oli, mis võib-olla see tegelikult. Ta võib-olla oli vist natuke liiga selline, liiga puhas või liiga safe, et ta nagu ei võtnud riske nii palju, kui ta oleks võinud võtta. Mm-hmm. Selles suhtes minu mõnest mäletamist mööda oli mu probleem. No, jah, ma ise tegin enda esimese episoodi läbi ja väga sügav muljet nagu ei jäänud, et oli tüüpiliselt hästi kirjutatud tegelaste mõttes. Võibolla see lugu ei olnud esialgu kõige põnevam, aga nagu ma aru saan, siis teine ja siis kolmas on see, mis tegelikult selle asja nagu tööle panevad. Esimene ongi sisse juhatus pigem. Aga tegelaste mõttes jah, mis puudutab dialoge ja üldse karakterite arengud, see oli noh, huvitav. Hästi kirjutatud, profit kirjutatud. Et kui sa ütled, et teine kolmas läks edasi, et suurendas seda isiklikumalt lugu veelgi suuremaks, jäädes siiski nagu väiksemaks mänguks, siis ma oleksin valmis sinuga edasi liikuma sellega. Ja, no ütleme nii, et ei ole esimene kord, kui ma olen alguses natuke rohkem negatiivselt meelestatud olnud mõne mängu suhtes kui hiljem. Noh, näiteks Marvel Spider-Man, mille ma mängisin läbi ja kirjutasin arvustus ja tegin video ja ikka mõtlesin, et see on pigem nagu siuke keskpärane. Siis hiljem alles käis see klikk. Nagu Tell Me Why'le praegu tagasi vaadates on mul pigem suksed positiivsed emotsioonid. Mm-hmm. Okei, okay. siis ütleme Tell Me Why oleks väga story heavy mäng, ütleme nii, et ainult storyst rääkiv mäng. Nende, ütleme, esikolmikus, mm-hmm. ütleme. Et kui me nagu lahtutame, mis esikolmikus olla võiks, et näiteks üks võikski olla nagu blockbuster ja siis hea lugu, teine võiks olla ainult story näiteks ja mis see, ma ei tea, mis see kolmas olla võiks. Et pea ju niimoodi liigendama hakkama. Lihtsalt pakun välja. Oot, aga rääkige sellest Deadly Premonition 2-st, et kas selle story on siin välja tulnud ainult sellepärast, et ta on nii jabur? Või ta on jabur, et hästi kirjutatud? Ta on nii halb, et ta on hea. Ja, okei. Ja see on siuke mitte B-movie, aga Z-movie, või? Jah, pigem siuke siuke, kuidas ma ütlen,
mis see oli , see Twin Peaks oli kunagi see sari , et sihuke ülisit Twin Peaks . okei , hästi öeldud . põhimõtteliselt küll jah . Mafia Definitive Edition on ka , see oli sihuke klassikaline , klassikaline maffia lugu . jah , aga ta oli hea . ta oli hea , ta oli sihuke hea meelelahutus . just . That's about it . jah , ta täitis enda missiooni . punktist A punkti B jõudis turvaliselt kohale ja kõik olid üsnagi hea kvaliteediga missioonid selle . Mul on sihuke tunne , et me oleme nagu pigem hästi paljusid mänge siin maha teinud , kas me lihtsalt paneme selle top kolme lukku . Ja siis räägime esimesest kohast , aga ma käin välja , mis need on , panustan . et need võiks olla Last of Us 2 , MMY ja Black Ops Cold War . jah , ma millegipärast mõtlesin , et selline see top kolm oleks . Cold War'iga ma ei oska jälle kaasa rääkida , ta on mul lõpetamata . ta on lõbus , selles suhtes , et ta on . noh , mulle isiklikult ta nii väga ei meeldinud kui originaalne Black Ops . aga ta selles suhtes oli võrreldes võib-olla siis teiste Call of Duty dega oli ta ikkagi palju parem . No mina tegin esimese Black Opsi kohe peale Cold War'i uuesti läbi ja ütleme nii , et paneks samale pulgale kindlasti . See oli nagu lõpuks ometi oli selline kampaania , mida ma reaalselt nagu tahaks veel uuesti läbi mängida . et ei ole selline , et noh , tegin ära , saan enda eluga edasi minna , et see on nagu mingi sihuke asi , et oh , siin on võimalust nagu midagi uuena ka näha . aga seal on ju alternatiivseid lõppe ka . seda küll jah . noh , Telmivai kohta ma ei oska midagi rääkida , ma ei ole seda mänginud ja ilmselt ei mängi ka . ka Last of Us 2 kohta me oskame rääkida . me oleme teinud seda , välja arvatud Ragnar , Ragnar ei ole seda teinud , meie oleme Allaniga Spoilercastis rääkinud sellest pikalt . see oli suvel ja mina olin . sa olid Hiiumaal siis . jah . kuradid ei viitsi meid ära oodata , et siiamaani mõtlen selle peale , et . nuga selga ja me... siis alla on keeras seda su nuga veel , et see oli mõnus tunne . aga jaa , selles mõttes , et . ei , Last of Us Part 2 puhul lihtsalt see lugu on tal hästi kirjutatud , aga see ei ole isegi selle mängu puhul kõige tähtsam . pigem just see , et nad tegid täpselt sellise loo , mille peale nagu 99% nagu fännidest nagu ei tulnud , et see järg võiks olla . kuigi kui sa hakkad nagu vaatad sinna selle mängu südamikku või keskmest , see esimese mängu näiteks , siis sa ju tead , et see on üsna loogiline järjekord , et kuhu see asi võiks edasi minna . et ma ei tea , kes see siis arvas , et siin tulevad Joel'i ja Elli mingid seiklused , kus nad jälle lähevad mingile teekonnale , et see oleks nagu pettumus olnud selle koha pealt , siis me oleksime kõik rääkinud , et . jaa , et nad tegid sama asja uuesti , aga ilusam nägi välja . aga nüüd me räägime , et püha jumal , mida te tegite , nagu päriselt , mida te tegite . ja see minu reaktsioon praegu , noh , siis me nägime , mis see inimesed nagu reageerisid sellele , et vihakõne oli kõik kohad täis , et . jah , ütleks , et nii . tahaks meelde tuletada , et I called it juba siis , kui see esimene treiler oli , kus see Elli seal seda kitarri mängib ja Joel ukse peal küsis , et noh , et mis toimus . I called it . jah , sa olid esimene inimene maailmas , kes sellest aru sai . Aga Ragnar ei uskunud , Ragnar toona ei uskunud . Ma ei mäleta tegelikult , kas ma uskusin või mida . sina mäletad paremini kui mina , et mul . mina mäletan paremini seda momenti jah . mina lihtsalt ei tahtnud uskuda . ei tahtnud uskuda . mina lihtsalt ei tahtnud . noh , selles suhtes , et Joel kui selline oli nagu esimeses osas oli . jah , ta oli douchebag , aga samas oli ta sihuke nagu väga kaasaarav karakter , aga . aga ma saan aru ja ma nagu aktsepteerin , et tegelikult loo mõttes oli see nagu õigem valik .
lihtsalt selle koha pealt see oli nii nagu loomulik, et kui Ellie esimeses oli koos Joeliga ja Joel muutus tänu Ellile ja Joeli kadumisega, siis Ellis sai see sama isik, kes oli Joel pärast seda, kui tema tütar suri. Selles mõttes, et temast saigi see raevutsev koletis nii-öelda tänu sellele, et me saimegi näha võib-olla läbi Ellie olemuse, kellest ta selles mängus nagu oli, milline Joel oli pärast oma tütre kaotust. Miks ta oli nii haige minevik ja miks ta oli nii vägivaldne ja oskuslik tapja, sest ta oli seda väga pikalt olnud enne, kui ta Elliga kokku sai ja sai aru, et kuule, äkki me võiks nagu normaalne ka vahepeal olla ja õppida uuesti armast. Kuigi Last of Us 2 olid neid imelike momente, mis olid nagu senaristiliselt veidrat kirjutatud. Et kui me räägime siin tema, mis see Soprano nimi nüüd oli? Mitte Abby, vaid see... Diana või Dana või... Tiina. Tiina lugu mängus. See oli nii veidrat kohati need biidid tal kirjutatud, et... Ma võime spoiledada praegu seda vist või? Slightly. Okay. No ega see, mis Tiinaga toimub ja mis muutused tema kehas hakkavad toimuma, et need paljastused saabusid nii veidratel momentidel, mis olid nii offbeat selle koha, mis parasjagu toimub. Et ainukes miinused, mis selles loos ongi, et nad surusid sisse sinna asju, mis näiliselt tegelikult ei annud midagi otsast loole juurde või pigem on asjad karakterile juurde arengusse, aga loosse otsast nagu ei annud. Võibolla seda nagu oleks teismoodi saanud käsitleda või esitada või kuidagi kujutada. No, täiuslik lugude kõnnast ei olnud, et seal on nagu siin seal konarusi, aga ma arvan, et see tervik kaalub üle selle. Nii-öelda mõned mugavused, mida tsenaarium nõudis ja siis mida osad etendasid seal. Tegelased, jah, see oli Pärtlile ka meeldib väga, et Last of Us 2. Nice. Jookseb praegu Telli kuju suus, jookseb toast välja. Ei, see on mulle elu tuleb kapi peal. Jah, aga üldiselt ma arvan, et mina ütleks, et ikkagi Last of Us oleks võib-olla esimene. See Call of Duty äkki teine. Ja siis Telmi või kolmas. Et seal ei ole niikuni vaja neid kohti määratud, teine kolmas on jagamisel alati olnud. Aga ma olen ka nõus, et Last of Us 2 on ainus neist mängudest, mille lugu ma mängisin lõpuni niimoodi, et kell oli mingi pool viis öösel või hommikul õigemini. Ja siis ma lihtsalt lasin endel lõputiitritel joosta ja oli nagu emotsionaalselt tühi ja kurnatud inimene. Nagu Telmi Vai seda ei suutnud, et seal oli ka midagi selline pigem tõsisema poolne lugu ja Call of Duty Black Ops Cold War oli siuke fun cheese fest, aga noh, ei jää nagu pikalt mõtlema või vaagima nagu selle üle, et mida ma seal tegime pigem otsi, et see oli nagu äge elamus. See fun ride, aga Last of Us oli nagu siuke läks hinge. Jah, aga siis no. saab öelda, et palju õnne Last of Us. Jah, haara mind kaasa, ehk siis parim lugu 2020 The Last of Us Part 2. Ning esikolmikasse jõudsid veel ka Tell Me Why ja Call of Duty Black Ops Cold War. Järgmine kategooria. Hõbekõri 2020 ehk aasta parim häälnäitleja. See kategooria räägib ise enda eest ning nominendid on Laura Bailey, Abina, The Last of Us 2, Ashley Johnson, Ellina, The Last of Us 2, Magnus Bruun ja või Cecil Stenspil, Eivor, Assassin's Creed Valhalla. Keanu Reeves, Johnny Silverhandina, Cyberpunk 2077. Najee Jeter, Miles Moralesena, Marvel Spider-Man, Miles Morales. Doug Pennant, Fate'ina, Death and Taxes'is. Kazuya Nakai, Jin Sakai'na, jaapanikeelne helirida, Ghost of Tsushima's. Ning Jeremy Luke Ball'ina, Mafia Definitive Edition'is. Ma ei tea, kas nende puhul sellest nii-öelda pikka arutelu...
on vaja , noh , selles suhtes , et Assassin's Creed'i hääl näitlejad võib-olla on sihuke , jääks kohe välja . Noh , see oli rohkem Ragnari jaoks . ei , mulle väga meeldib , kuna ma mängin nais Eivorina , siis Stenspili töö mulle väga meeldib , et tal on väga selline huvitav hõbekõri selle koha pealt . Tal on kohati hästi sihukene ülimalt karm hääl , aga siis teatud stseenides ta kuidagi suudab sellega mängida hästi huvitavalt . Et ma ei ole isegi kontrollinud , kus see Stenspil veel olnud on , et kus peaks seda asja uurima . aga ta nagu teeb hea töö , võrreldes , et näiteks kui me räägime siin Odysseis no. , kus meesnäitleja versioon lihtsalt oli , et ei . ja , aga selles mõttes see Silli töö on üsna sarnane sellele , mis oli Odysseis siis selle , kes tegi Cassandra häält . et mõnes mõttes ta ei ole sellest parem otseselt , aga ta on samaväärne , ütleme nii . mina mängisin mees Eivorina ja Magnus Bruun oli okei . Ma arvan , et see on kategooria , kus tahaks anda esimese sihukese esikulmiku koha vähemalt Cyberpunkile , sest Keanu Reeves on väga hea rolli . ta on nagu , noh jah , ta on nagu selline veits tüüpiline Keanu , aga samas see sobib sinna sellele tegelase nii perfektselt ja ta mängib selle nagu nii mõnusalt välja . mina tahaks esikolmikusse tegelikult Abby hääl näitleja ka panna . et ma isegi Ellie võib-olla jätaks välja , kuna ta oli sama , aga Laura Bailey oli ju nii-öelda uue karakteri hääl näitleja Last of Usis , et ja ta tegi minu meelest väga head tööd sellega . Jaa , sellega ma olen nõus , et ta Laura Bailey ju , ta oli , kus ta veel oli , Unchartedis oli , kus ta oli , Mass Effectis oli ka , Dragon Ages oli . selles mõttes , et mainekas . jah , noh , ma arvasin , et ma , ta jah , Mass Effect 3-s oli keegi teine hoopis . igatahes ma arvasin , et ma tundsin , tean nagu Laura Bailey hääle nagu võimekusi , aga kui ma hakkasin mängu mängima , siis ma ei tundnud teda ära sealt , siis ma alles hiljem sain aru , aa , see oli tema . Ja kuna ei , ma tahtsin öelda , et kuna Abby roll ise oli selline ülimalt brutaalne nagu kogu mäng ise , siis see nagu nõudis juba näitab päris palju . Laura Bailey oli veel ka Tales from the Borderlandsis Fiona . Ja lisaks oli ta ka veel Kate Diaz Gears of War 4 ja 5-s . Täpselt samamoodi ei tundnud teda ära , et see näitab tema mitmekülgsust . Oh , Keit on tore . ma ei tea , ma millegipärast kolmandaks on küll , jah . kolmandaks tahaks võib-olla Jin Sakai hääl näitleja panna . kas Jin Sakai , aa . Ghost of Tsushima . jah . Kazuya Nakai . see , kuidas sai üldse Ghost of Tsushimat mängida ingliskeelse helireaga , seda ma ei tea . sai , kusjuures väga okei oli , aga autentsuse mõttes oli jaapani keeles loomulikult parem ja minu meelest see Kazuya Nakai tegi väga head tööd . no selles mõttes , et ta on ju väga staažikas hääl näitleja , mis ta nagu One Piece'is teeb seda Zorot ja mingeid siukseid , hästi siukseid kuulsaid siukseid rolle ka , et on tal seal juba peal , nii et . sealt võis oodata kvaliteeti nii või naa . no selles suhtes , et kuna me vaatame ka kahte teist nagu hääl näitlejat , siis noh , Keanu Reeves on näitleja , elukutseline näitleja , ta on hea . noh , Laura Bailey samamoodi ja ma arvan , et need oleks kolm siuksed head , keda siis , kelle seas siis see kõige parem valida võib-olla . kuigi jah , selle Tsushima puhul , et see inglise hääl näitleja oli ka nagu jaapanlane tegelikult . aga see inglise versioon oli väga ühe noodiga . Jaapani versiooni ma kordagi ei mänginud , välja jäetud katsetamiseks , et siis ma usaldan teid , et see oli parem kui see , mis oli siis inglise oma , sest inglise oma oli kõik niimoodi , et kogu aeg . inglise omaga või tähendab Jaapani omaga lihtsalt oli see probleem , et see suu liikumine vist ei olnud päris sünkroonis .
ja no siis sa keskendud või noh , kujutad ette , et sa mängid siukseid või vaatad neid vanu Ameerika filme , kus oli vastupidine see efekt , et inglise keeles toeti peale mingitele Aasia filmidele . Ja siis täpselt samamoodi . Jeremy Luke Paulina oli ka muidu hästi lahe , et ta on pigem sihuke . selline tegelaskuju , tema roll jääb kõige eredamalt meelde sellest mängust . ja Todd Pennant on tõenäoliselt Deathmatch Accessi kõige meeldejäävam osa eelkõige just sellepärast , et sa räägid ja suhtled temaga kõige rohkem , aga tal on ka sihuke . hästi mõnus , rahulik hääl ja see mõnus tämber . ma arvan , et Nudge Cheater on vist nagu kõige nukram osa sellest edetabelist , sest ta peab praeguse seisuga vist ukse taha jääma . aga tema on ka hästi äge . tema nagu hääles on seda mõnusat nooruslikku värskust . No küll tal on aega särada veel . Ma usun . Selge , aga siis ma teen Laura Bailey kollaseks . Ja Keanu ja Kazuya ka . Mulle meeldib see , et näitleja nimi on Nakai ja rolli nimi oli Sakai . Kai jah , ja ma Kazuya Nakai , Jin Sakai , see on päris hea , see on tõesti päris hea . eks see mingi väga tüüpilised Jaapani nimed kindlasti , et meie jaoks on ikka naljakas , aga . aga ei , selles mõttes hea valik , mina olen rahul . Kõigem , ma tahaks öelda Keanu . aga samas . tahaks ka öelda Keanu . aga samas nagu vaadates Laura Bailey mitmekülgsust , siis nagu võib-olla vääriks tema seda kohta . nojah . jah , aga kurat , Keanu on nii fucking lahe seal mängus . Keanu on võib-olla nagu üllatus ka suurim võib-olla nendest , ütleme . kõige suurem üllataja , vau , et see on nii suur roll ka tegelikult , et ta ei ole ainult mingi celebrity cameo , vaid ongi läbi kogu mängu . Jaa, aga kui sa mõtled juba seda , et palju erinevaid lauseid Keanu pidi sisse lugema , ma ei usu , et nad tema seda häält kasutasid , ma arvan , et ta ikka luges ju kõik need asjad sisse . et siis jah , võib-olla Keanu oleks , anname Keanule , ta on äge , ta on lihtsalt nii äge . ma arvan , et see on nagu kuidagi teistest nagu sa ootad , et seda , aga . kas Keanul on see esimest korda hääl näitleja olla või ? ei ole minu arust , ikka mingid väiksemad suuremad rolli olnud . ja ma arvan ka , aga nagu sellises mahus kindlasti . History of Keanu Reeves on video games , nii . History of Keanu Reeves , lihtsalt History of Keanu Reeves . Bill and Ted , Excellent Video Game Adventure , Bram Stoker's Dracula , Johnny Mnemonic , Interactive Action Game , Movie , Game . Enter the Matrixit tegi ka häält . Konstantini mäng okay. , John Wicki mäng . ma ei tea , kas ta seal tegi . aa jaa , Konstantini mäng ju . kas ta tegi häält ? John Wicki mängus on ka hääl või ? jaa . Wickist . see oli eelmise aasta mäng vist , see taktikaline ju . jõudis mingi , nüüd on vist kõikidel platvormidel lõpuks . näete , mis mööda . Konstantinist . aa ei , Konstantinist mõtlesid , see on esimese Xbox'i ajal . aa okei okay. . aga sellest on mäng jah . aga ei , sellest . jah , Hex oli selle ala pealkiri , mis eelmisel aastal tuli . John Wick Hex . aga tal ei ole jah palju , tema nägu ja vormi on hästi palju kasutatud , aga IMDb järgi on tema voice olnud ainult , või tema hääl olnud ainult Enter the Matrixis , kus ta tegi Neo häält . ja siis , jah , ja Cyberpunk 2077 . et teda on hästi palju kasutatud , aga tema häält ei ole väga palju kasutatud . Okay, võib-olla okay. häält on , aga et oleks eraldi selle mängu jaoks . et jah , siis on . kas mängib , ma olen nagu pikalt tahtnud seda Konstantini proovida , ma ei ole jõudnud selleni . tõenäoliselt ma eeldan , et siis seal on mingi järgitegija , kes üritab väga keanulik olla hääles .
igatahes Hõbekõri 2020 tiitli võitis Keanu Reeves enda rolliga Cyberpunk 2077, kus ta mängis Johnny Silverhandi. Teises kolmandaks ehk siis esikolmikusse kuulusid veel ka Laura Bailey Abina, et Last of Us 2 ja Kazuya Nakai, Jin Sakaina jaapanikeelsel helireal Ghost of Tsushima. Järgmine kategooria. Kõige olulisem. Von Trappi pere eripreemia ehk parim muusika. Taaskord kategooria, mis põhimõtteliselt seletab iseennast lahti juba pealkirjas. Ja nominendid on Doom Eternal, Cyberpunk 2077, Last of Us Part 2, Sackboy A Big Adventure, Tony Hawk's Pro Skater 1+2, Astro's Playroom, Hades, Crash Bandicoot 4, It's About Time, Animal Crossing New Horizons ning Tetris Effect Connected. Mina ütleks hetkel esialgu enda poolt esineliku ära, see oleks Doom Eternal, Cyberpunk, Tony Hawk ja Tetris Effect. Aga Tetris Effect on, iskaks, on ju 2018. Jaa, on küll ja see on eelmise aasta mäng. Selle ma lihtsalt sellepärast, et Connected tuli ja Tetris Effecti soundtrack on nii fucking hea, aga ma seda esikolmikasse küll ei paneks. Aga miks ta täpselt on? Sellepärast, et nad lisasid sinna mitmik mängu. Okei. Uuele genile. Jah, ei jätaks teda, aga lihtsalt üleüldises mõttes oleks ta esineliku, mis ma võtaks siit listist üldse. Sest Last of Us Part 2 on väga hea, aga samas kui ma praegu mõtlen, seda ei ole meelde jah. Ei ole jah, et esimese mängu puhul oli see, et lihtsalt kõik need põhilood jäid kummitama. Ja sa pärast kuulisid neid kuskid Spotify's või mis iganes, elasid läbi teatud momente mängust, aga Last of Us 2 juures mul seda korda ei tekinud. Et see muusikal oli rohkem selline ambiant või ambiant muusikal. Siis Astro Playroomi Sackboy soundtrackides pole õrna aimugi. Crash Bandicoot omas samamoodi. Me jõuame sinna. Ära nüüd rutt ette, ma tahan ka Last of Us 2 rääkida. Rahune maha. Chill. Chill the fuck out nagu. Tahtsin öelda, et Last of Us Part 2... No, türra, verd. The Last of Us Part 2 soundtracki tõenäoliselt või noh, nagu helilise külje tõenäoliselt kõige meelde jäävamad episoodid minu jaoks ei ole ka täpselt samamoodi, mitte see original soundtrack, vaid need muusikalised momentid, kus kas Joel või Ellie mängisid gitarri seal maailmas ja laulsid. Jah, täpselt. Aga need olid kõik nagu mitte originaal lood täpselt, jah, et kõik see Aha ja selle... Ja teise bändi oma. Noh, Joel mängis selle tüübi muusikat. Jah. Pearl Jammi laulja. Pearl Jammi laulja lugu on. Eddie Vedderit. Et kuigi sama soundtracki nagu osti looja see Gustavo Santaolalla tegi muusika, aga midagi oli nagu puuduv, et oli niivõrd teissugune... Et kuna mäng oli suurem ja ta oli rohkem vaja siukest, et taustal vaikselt kõlaks midagi, siis ta kõlaski kogu muusika sellisena. Et isegi need suured emotsionaalsed kohad ma praegu ei meenugi, kas mis muusika seal täpselt oli või kas... Ei olnud sama vaibi nagu esimeses mängus, kus see põhilugu on see, et tekitab külma värinad ja mõtled, jah, Last of Us lugu. Et keegi annaks suvalise loo praegu mulle selle soundtrack, et siis ma mõtleks, et tükk aega, et mis mängus see on. Aus vastus on see, et ma ei mäleta isegi esimese osa lugu. Kuidas? See on nii hea muu. Mina mäletan. Astro's Playroom on eelkõige lisatud siia sellepärast, et seal on üks hästi hea lugu. See on see... GPU Jungle vist, kus PlayStation 5 GPU laulab seal terve leveli vältel. Sellest mõnusat sündikat, aga muud muusikud ma tõesti praegusel hetkel ei suuda meelde tuletada. Ja Animal Crossing võib ka vabalt kõrvale jätta, seal on hästi chill, mõnus muusika,
Aga üldjuhul on see kõik sama nagu , sama plaani järgi tehtud , lihtsalt natukene siukse teistsuguse vibe'iga vastavalt siis kellaajal või sündmustele , et ta ei ole väga mitmekülgne , see on selline muusika , mille sa paned lihtsalt kuskile taustaks mängima ja sihuke mõnus olla . Ja see ei kuule intensiivselt . Crashi osas ma ei tea üldse , mis muusika seal on uues , neljandas osas . Sihuke klassikaline , platvormika muusika , see on sihuke mõnus , sihuke funky , upbeat teema . Natukene siukseid vigureid sees , ta ei ole võib-olla nii meeldejääv , aga seal nagu päris mitu siukest track'i on , mis tõmbavad käima . ma enne natukene kuulasin kõiki neid . Aga jah , ma ka ei ütleks , et oleks nagu sihuke top kolme materjal , aga ta on nagu hästi selline mõnus . Taaskord . okei . nii , mis meil siin veel on järgi ? Hades on ka veel . Hades on hea , aga . Hades ja see . aga ta ei ole . Hades on väga hea isegi . jah , ta on . aga ta selles suhtes on ka pigem more of the same . selles suhtes , et . tundub lihtsam oleks , kui ei peaks muretsema mingite nende copyright asjade pärast , siis paneks selle episoodi lihtsalt muusikat täis . jah . saadaks need sample'id . peaks ta võib-olla tegema , aga jah . Ma ei oska edasi minna . aga Cyberpunki muusika ? mulle isiklikult meeldib , selles suhtes seal on nagu . kuidas ma ütlen , sihuke hästi-hästi nagu hästi palju on erinevat muusikat . aga just see original soundtrack . nojah , kui sa niimoodi küsid , siis pigem vist ei ole meeldejääv . sest see looja või see helilooja on sama , kes tegi Witcher 3-le . aga mängus endas võib-olla Witcher 3-s ma panin kindlasti muusikat rohkem tähele , kui ma olen nüüd pannud tähele Cyberpunki mängides . Raadiojaamad on hästi mõnusad , eriti siis , kui sealt tuleb mingid siuksed , sõidad öösel neoontuledest ülevalgustatud linnas ringi , siis sealt tuleb mingi synthwave'i tuleb samal ajal . Või siis sellist väga ehedat Poola klubi muusikat . jah , või Randesjuhuls . jah , et see mänguraadio on tõesti väga hästi tehtud , et nii palju valikuid on seal ka tegelikult ja palju lugusid päris mõnusalt jah , ja siis teine aspekt , mis Cyberpunki juures mulle hästi meeldib , me kuulsin eile mingi terve õhtu seda samurai nii-öelda , fake samurai EP-d . Ja siis eelkõige see Chipping In lugu meeldib mulle hästi , hästi palju . ja see on raju , see on tõesti raju bänd . võib-olla tegelikult Doom Eternali nagu puhul võiks öelda seda , et iseenesest ta ei olnud mitte midagi uut võrreldes tema eelkäijaga tegelikult , sest väga palju oli kasutatud suht sama muusikat . et sellist nagu võib-olla uut oli sinna vähem pandud , ilmselt oli seal see teema ka , et vaata , nad läksid ju tülli omavahel . jah . nüüd saame rääkida , kas muusikat peab kompressima või ei . See on suva no. Kui looja tahab , et seda ei tehtaks , siis nagu võiks looja soovidele vastu tulla . Aga eriti sellise muusika suhtes eriti . Mängides ma väga muidugi aru ei saanud , et oleks muusikaga midagi viltu olnud , et pärast ma alles lugesin , et ahah , et kus , et mingid inimesed said nagu aru , et see on nii halvasti tehtud . aga ma ei ole nii musikaalne , et ma oleks aru saanud , et ahah , siin on halvasti kompressitud . jah , Allaniga ma olen selles mõttes nõus , et ta kasutas väga palju samu teemasid ja motiive . ja ta oli nagu more of the same selle koha pealt et oli hästi raju jälle ja võimas tunne iga kord , kui muusika lööb peale , aga ma tundsin kogu aeg seda sama efekti , mis ma sain esimesest , et seda uut
efekti nagu ei olnud, et siin on see uus viis, mida Mikk Gordon välja mõttes, väga äge. Pigem ta jäi pigem truuks sellele, mis ta oli juba loonud. Mul on üks konkreetne lugu, mida ma aegajal Doom Eternali selle soundtrackil kuulan, see on see Prayers of the Diminished või midagi sellist äkki, kus mingisugused visuaalselt ma ei tea, millised on, aga tunduvad sellised metsatõlilikud, vaata, sellised karvased mehed kõrisoppides, sellised latinakeelseid sosinalaadseid viisijuppe esile kutsumas. See on nagu selline mõnus, selline tõmbab nagu korralikult, või mitte ei tõmba käima, aga paneb siin nagu valmis eesootavaks veresaunaks. See on mõnus. Aga ülejäänu soundtracki puhul täpselt samamoodi, et see on nagu selline more of the same rohkem. Ei, no pärle sellest soundtrackis kindlasti oli ja see Prayers of the Diminished on üks nendest kindlasti. Ma tahaks ühte konkreetselt mängu siin promoda, põhimõtteliselt ma olen valmis selle nimelt isegi kas või mõõga otsa hüppama. Selleks on Sackboy ja Big Adventure, mis mänguna ise on suhteliselt okei, nagu selline tubli harju keskmine platformer, aga muusika on see nagu, mis seal jõhkralt hea on. See on selline hästi mitmekülgne ja tonaalsuselt suudab nagu igas levelis olla värske ja huvitav ja seal on teatud muusikalevelid ka. Ma rääksin sellest ühes podcastis, sellest Bruno Marsi Uptown Funkist, mis täiesti suvalisel kohal üllatas ja nagu suutis ahetama panna nii öelda. Ja nagu see on... see on nii hea, ma kuulsin seda enne, see on nagu iga pala, mida ma kuulsin, oli nagu erinev ja enda kõlaga ja siukse mõnusa vaibiga lihtsalt. Rits, see on rits, kui hea soundtrack sellel on. Sellega ma olen nõus, et ma olen mängu väga palju mänginud, aga algus veits olen ja esimene asja, mis mulle nagu kõrva jäi või nagu meelda jäi, oli eriti hea vaibiga muusika. Siukene erinevate nagu muusikeristide segu, et see jõudub kohe ära tabada, mis stiilis see muusika on või millega seda mängitud on, aga see jäi küll meelde, et väga siukene jalga nagu tatsuma panev ja see on selline mäng ka, mis vajab täpselt sellist muusikat, see on nagu perfektne kaasane muusika mõte sellele mängule, sellega ma olen täiesti nõus. See on lihtsalt mõtlemine, tahaks uuesti kuulema hakata seda kohe praegu. Okei, aga siis kas on midagi, millest me ei ole üldse nagu rääkinud veel muusika mõttes? No Tony Hawk selles suhtes. Tony Hawk. Jah. Yeah. Hades me lihtsalt ka natukene brushisime kõrvale. Tony Hawk, pool sellest soundtrackist on see, mida me juba vanast ajast teame, seal on nagu see nostalgiline väärtus. Seal on head muusikat ka, see uus muusika, kõik palad ei ole võibolla nii nagu meelde jäävad vähemalt praegu, võibolla nad ajajooksul kujunevad sellisteks, aga nagu see on ka siuke, siin on nagu kõik on litsenseeritud muusika, et see on muidugi tugev kooslus. Ja Goldfingeri Superman on alati hea. Kõik millises olukorras. See oli hea vaikne paus siia saaks muusikat panna. Jah. Sõnaga, mis me tahame öelda on siis, et Sackboy, me tahame öelda Tetris Effect ja me tahame öelda Cyberpunk? Pigem Tetris Effect jätaks välja. Arvan, et nagu Doom Eternal esikolmikus see võiks suruda küll. Jah, selle koha pealt küll, et kuna Doom Eternal selle koha pealt, et ta nii muusikat vaja on mängid, kui sa mängid seda mängu nagu audio nagu Master Music siis mute peal, siis see on 90% mängu võlust kadunud.
jah , ega selles suhtes noh , tal on hea mängitavus , aga lõppkokkuvõttes selle mängu nii-öelda headus ongi tema soundtrack. Seda küll jah . Aga siis Doom Eternal, Sackboy ja siis kolmas valikutest, kas siis Cyberpunk või siis Tony Hawk . Kuigi see on sama muusika, mis enne, aga see on endiselt sama hea ka aastat 2020. Mina isiklikult annaks võib-olla Cyberpunkile. Pigem siis. Jah, pigem siis Cyberpunk. Aga siis Cyberpunki puhul pigem ma teie jutust sain ka aru, et me hindame ikkagi seda, ütleme, lisenseeritud muusika kasutust, kui siis helilooja loodud muusikat. Hindame seda, mis meile parasegu kõrva jääb ja see litsenseeritud muusika jääb tunduvalt rohkem kõrva kui see originaalne. Jah, seda küll. Antud kontekstis. Mm. No Witcher 3 puhul hoopis teismoodi kõik, et see need palad, mis käivad selle kuskil velenis ringi jalutades taustal, see on alati see ülimalt kütkestab, et Cyberpunki puhul seda nagu väga ei olnud, aga raadiomuusika, vau, väga hea töö. No siis on lihtne ja siis on põhimõtteliselt kolm olemas. Jah, aga esikoha... Sackboy. Ei oska absoluutselt kaasa rääkida, aga ju siis... Fucking Sackboy! Ei, mina oleksin teiste rahul. Sackboy! Vai? Kotipois. Siis läheb Sackboy. Kotipois tõmbas teistele koti pähe. Nii lihtne see ongi. On Trappi pere eri preemia ehk parima muusika auhinna võitis aastal 2020 Sackboy ja Big Adventure. See on nagu tõsine, mis ta on, Underdog story oli praegu. Ja esikolmikus alumistele positsioonidele jäeti Cyberpunk 2077 Doom Eternal. Kõrdi raske kaalastega oli meeldib. Nii, meie järgmine kategoori on parim mitte 2020. Aasta mäng, mis pole The Witcher 3. Nominendid on The Tourist, Hitman 2, Donkey Kong Tropical Freeze, Yakuza 0, Among Us ja Apex Legends. Tahaks öelda The Witcher 3, aga ei saa. See ei ole, jah. See on niiku nii automaatne kvalifitseeru, jah. No, ma olen... Secret number 4. Aga ma olen täiesti veendunud, et üks kolmest on Apex Legends. Tundub nagu selle aasta podcastide põhjal, kui me hakkame statistikat tegema, millest on võibolla konstantselt igas saates natukenegi räägitud, siis üks nendest mängudest on Apex Legends. Vähem teie poolt räägitud. See on julge pakkumine. Aga ma ise nendest mängudest olen ainult Among Usi tagunud kõige rohkem. Tourist, ma ei tea, mis siis on. See on siuke ka voxel. Tourist on... Jah, see on jõhkralt lõbus, see on jõhkralt kena. Ta on selline platformer / puslekas. Sa käid erinevatel saarte ringi, kobad ringi koobastes ja avastad mingeid iidseid müstilisi roboteid ja võitled nendega ja mida iganes veel. Hästi naljakas on ja ta ei ole nagu eriti pikka, ta on selline täpselt paraja pikkusega mäng ja sellest tulenevalt olen ma selle aastal lausa kaks korda läbi teinud, esimest korda Switchi peal ja siis teist korda One X-i peal. Mõlemal korral oli otsast lõpuni nauditav elamus. Gameplay näeb küll väga, väga, väga huvitav välja. Ta on ka. Lisaks siis veel ma arvan, et mis võiks kohe kindlasti esikolmikus olla. Yakuza 0. Ma mängisin Yakuza 0 läbi ja ma olen nagu järjekordne noh. Kuidas meil on, mind pöörati selle usku ümber. Olen selle kiriku liige.
mis selle kiriku nimi on , ongi Jakuse kirik . Jakuse kirik , jah . ja sellega ma olen nõus , et kui sa . magad vennad . kuna ma ise hakkasin ka mängima see aasta lõpuks seda ja ainult tänu sellele , et see oli selline peer pressure . siis sellega ma oleksin tegelikult isegi nõus , et . et see tõmbas mind esimest korda elus sisse tänu sellele , et siin kõik on selle ümber nagu tantsinud ja jahunud selles niivõrd palju . ja tahaks ainult uusi mängida , järgmisi ette võtta . leiaks ainult seda aega , et see lõpuks läbi teha , mingi 100 tundi . See nii pikk mäng ka pole , 40 tundi vist on see nulli nii-öelda läbi tegemine umbes . no ja eks mul on teistmoodi , ma pean ikka Cyberpunki 500 , mis see nüüd oli , 50 tundi mängima . kui ma tahan üle . sa ei pea . ei pea , aga . äkki see ei ole vaja . sul lihtsalt ei ole seal väga midagi teha nii kaua . ei ole kohustust . no eks ma , eks . mul on ka siuke tunne , et seal on nagu need tegevused . no ma loodan , et ma pole isegi vaadanud , mis see full playtime on seal . aga ei , Yakuza 0-ga ma oleksin täiesti nõus , et see on , see on niivõrd äge mäng , mida mängida täpselt aastal , kus on olnud koroona , et isegi sobiks sinna koroona kategooriasse nii-öelda ka , aga pigem ta sobib just sellesse kategooriasse kõige paremini . ehk siis Among Us'i te olete palju mänginud vahepeal ? üldse ei ole . ma olen paar korda üritanud ja ainus või noh , kõige kõrgem punkt , kuhu ma olen jõudnud , on see , et jah , see on okei okay. ei no , kas ta nagu erineva seltskonnaga või sama seltskonnaga , ütleme nädalas ühel õhtul mängida . sest ta on päris fun , eriti siis , kui sa oled järjest mänginud ühte mäppi ja sul on kogu mäpp peas põhimõtteliselt . ja , aga sa ei saa eeldada mängu tehes seda , et sul on alati neljane kindel kamp võtta . Neljane , ma mängin kümne inimesega . või mis iganes , palju seal . Wow. Jesus Christ , nagu noh , flex . Fucking flex . seal saab olla vist mingi , oli 10 või üle . 10 on maks , jah . jah , 10 inimesega saaks mängida . selles suhtes , et seda enam , et see nagu . see pigem on nagu sihuke turn off kohe minu meelest , et kui sul on mäng , mis nagu eeldab , et see on lõbus ainult siis , kui sul on kindel seltskond , kellega seda mängida . võib-olla tõesti , ehk siis ütleme nii , et ta võib-olla sobiks järgmisesse kategooriasse mõnes mõttes paremini . sest sellel aastal on olnud hetki , kus inimesi on paratamatult rohkem arvutite taga . ehk siis , aga oota , aga kes siin seda Donkey Kong Tropical Freeze'i nii palju mänginud on ? mitte väga palju , aga selles suhtes ma just hiljuti avastasin selle ja minu jaoks oli see sihuke väga positiivne üllatus , et ta on väga hea platvormikas . ma ütleks , et ma isegi naudin seda palju rohkem võib-olla kui mingit Super Mariot või mingit Crash Bandicoot näiteks . No ta on äärmiselt kvaliteetne küll , jah . Sellega saab aitäh nõustuda . pigem ma olen nagu imestanud , et sellest mängust nii vähe räägitud on . noh , ta oli võib-olla lihtsalt sellepärast , et kui esimene , mis ta on , Donkey Kong Country see uus versioon nii-öelda välja tuli vii peal , siis see nagu rabas rohkem . ja Tropical Freeze oli nagu lihtsalt pisut more of the same . siis muidugi ei võta ära temalt seda kvaliteedi hinnangut . Hitman 2 on fantastiline mäng , mängisin selle lõpuks ometi aastal 2020 läbi , alustasin 2018 . see võttis ainult paar aastat . aga õnneks ma saan nüüd Hitman 3 kerge südamega alustada , mul ei ole mingeid võlgasid . siis küll jah , iseasi , kas siis on seesama , et hakkad seda mängima , mõtled , et aga tegelikult oled sa juba seda mängu mänginud ja siis jääb mõneks aastaks võiku . 2023 , siis saame rääkida võib-olla sellest , kui ma Hitman 3 läbi teen . aga ma ei ütleks , et ta sellepärast võiku jäi , mulle lihtsalt ei istunud see , et kõik korraga paisati . ma üritasin nagu ise seda kunstlikult tekitada , et ma teen nad levelid nii-öelda
järjest läbi nagu viimse nagu selle ülesandeni ja alles siis liigun edasi , aga lõpuks ühel hetkel see enam ei toitu , siis ta jäigi nagu sihuke soiku . aga jah . Esikolmik siis . Yakuza null . Yakuza null , jah . mina paneks Apex Legends . ja võib-olla Hitman 2 . ma pakuks pigem üle Hitmani , tõstaks siis The Touristi juba . sest see on mäng nagu , mida on nagu hästi lihtne soovitada ükskõik kellele . ei jookse mööda külgi maha . ja kui kõik on nõus , siis ma ütleks , et sinna tõusu päikesemaale saadaks ühe auhinna . ühe kuldse karika . miks ka mitte . olen nõus . no näed , siis on lihtne . siis on otsustatud parim mitte 2020 aasta mäng sulgudes , mis pole The Witcher 3 , on tänavu Yakuza . ning esikolmikusse kuuluvad veel ka Apex Legends ja The Tourist . osasid mänge oleme juba maininud , järgmine kategooria on . parim pandeemia pauk . vist taaskord ei vaja väga palju selgitamist , aga igaks juhuks siis need on mängud , mida me võib-olla natukene oleme pidanud mängima teatud ajahetkel rohkem kui tavaliselt . aga samas ka oleme valinud selle , et me mängime neid rohkem kui tavaliselt . Need nominendid on Animal Crossing New Horizons , Call of Duty Warzone , Apex Legends , Golf with your friends , Picross S4 , Streets of Rage 4 ja Among Us . No vaadates , kui mitu tundi on mänginud Sten Animal Crossingut , siis ma üldse ei imesta , kui see lõpetab meil top kolmes . Sul oli neid kokkutunde , kas see oli 240 või 420 ? 240 pigem siis . 240 oli jah . 420 on ka hea number , aga nii palju vähe ei ole . Nii fanaatik seal . ma tean inimesi , kes on sinna üle 600 tunni , nii et . Mul isiklikult on 205 tundi näiteks . no millest me räägime , siis on meil top kolme üks esindaja juba olemas . okei , me kiirustame , aga Golf with your friends , isegi ei tea , mis see on , me ei ole seda aasta jooksul ise üldse mänginud . Sten , kas see oli see mäng , mida me mängisime ? jaa , mängisime seda ühe õhtu , see oli tore , aga me ei läinud selle juurde kunagi tagasi . see oli piisavalt tore , et seda mainida . Täpselt nii . ma arvan , et Apex Legends võib-olla oleks üks top kolme vääriline mäng , vaadates palju me sinna oleme enda aega panustanud . oskad öelda , mis tundi nagu... ? Kas see oli , oota . mind ei tea küll . kuskilt ma vaatasin , et siis , kui me vist Steniga hästi aktiivselt mängisime , see oli vist season 5 või ? siis vist tuli kokku . ei , me alustasime neljandast hooajast . Okei , aga mingi hetk , kui ma vaatasin . Siis vist oli mingi üle 80 tunni äkki . aga noh , sinna alla vaata . sihuke tagasihoidlik . Kuulusid ka osad mängud , mida ma Steniga ei mänginud . ja ma arvan , et Sten mängis samamoodi vahepeal üksiga  ja mängisin üksinda ka , aga see on noh , see kuulub ikka sinna , eelkõige sinna ajajärku . see suurem osa , ma ütleks . no tegelikult 80 tundi on ikkagi sellise mängu puhul ka päris palju . just see , et . jaa , seda kindlasti . kuna su otseselt mänguaeg ei ole ju nii-öelda kunagi teada , palju sul üks matš kestab . see võib olla sul üks minut , võib olla pool tundi , et . väga , väga varieeruv on see  ootame , kas ma näen kuskil seda . vist teine . samasse auku selle stiili poolest vähemalt kukub ka Call of Duty Warzone , mis .
nagu ka Animal Crossing ilmus pandeemia ajal ja ülemaailmselt muidugi võitis sellest võib-olla minu puhul mitte nii väga, aga ka oli tore. Mainimist väärt. Oli fine, oli igati fine. Jah, selles suhtes on fine, aga tagasi mängima ei pigem ei kutsu. Jah, no meil ilmselt, meie oleme enda valikud. No, meie valik vist on suhteliselt selge. Kaks mängu kindlasti, kolmas võib-olla enda vaatest võib-olla siis oleks just Reach of Rage 4. Jah, seda sai mängitud päris korralikult, et see oli ka siukse kevadine mäng ja siis mitte ainult ei saanud seda mängida koos sõpradega, meie Alaniga tegime selle koos läbi, siis mina mängisin seda Janniga näiteks korra läbi ja siis lisaks oli see variant ka, et sa saad levelites punktisummade peale võistelda ja nagu selle edetabeli järgi sõpradega mõõtu võtta. Seda ma natukene toksisin selles kontekstis. Ta oli täitsa tore, jah? Ja ma isiklikult oli, noh, kui sinuga läbi tegi, mis ma hakkasin seda Switchi peal ka veel mängima, jah, pigem võiks ta, ma arvan, minu vaatest olla ka tükke top 3 vääriline mäng. Cross S4 ilmus pandeemia ajal ja see on Big Cross. See on tore mäng. That's my take. See on tore mäng, jah. Ma ei ole seda siia maailma läbi teinud. Noh, isegi väga poole peale jõudnud. Tavaliselt Big Crossidega ikka läheb kiirem. Ja nüüd tuleb kuskil kohe, vist tuleb IS ka, kui ta juba ei ole tulnud. Ja on juba vist jah väljas. Peaks uurima. Peaks ostma. Siis mitte mängima seda. Ragnar, sinu mõtted? Ei, no minu mõtted ilmselt üsna kattuvad teie omaga, et Animal Crossing ise ei ole mänginud, aga ma olen kuulnud teie vaimustusest või siis ühetavaid kõnesid sellest mängust, plus noh, Apex Legends tundub no-brainer. Mina ise pakuksin võib-olla siis teie kiustavad ja siis Freisi asemel Among Usi. Puhutad sellepärast, et seda olen nüüd paar nädalat siin sõpradega iga nädalaselt nagu kokku leppinud ühe päeva, ühe õhtu, et millal seda koos mängida. Ja päris fun, selle mõttes, et muidu ma ilmselt kunagi ei oleks vähemalt mitte lähia niimoodi kokku saanud inimestega, et just Among Usi mängida, et võib-olla Fall Guysi siis, aga Among Usi eilis lihtsalt on see, et sa saad seda mängida ka mobiilis, oled samas serveris, oled sa siis arvutis või mis iganes. Switchi peal. Jah, kõik saavad seda mängida, ükskõik kus nad on. Ja nüüd on Xboxi peal, vist tuleb ka varsti ja PS4 peal. Ja uuel aastal. Aastal tuleb Xboxi peal. Ja kui ma eksi, siis Among Us tegelikult ongi seda natuse mõte, võib tema kohta öelda, et on pandeemia pauk incarnate. Selle koha pealt ta ju on vana mäng, mis nagu leiti üles just pandeemia tõttu, ütleme. Või 2018 või? Jah, midagi taas. Ligipääsetavuse mõttes on ta jah, siuke hea mäng, sest mobiilil ta oli vist tasuta, eks? Jah, mobiilil ka, jah. PC peal ta vist maksis mingi paar-kolm eurot. Midagi taalist, jah. See on mingi siuke maks 4 või? Midagi taalist, jah. Ta on kogu aeg mingi alla indusest ka nii. Ja selles vastu mingi lisapakke või mütse saame endale ja kaasas ei osta kõike või teiaid või üldiselt loomakas ikka üldse kaasas mingi paari euro kui tahad. Jah, täpselt, mütsid ka. Aga jah, ei mina pakuks jah Among Usi, sest ta sai popiks puhtelt tänu sellele, et kuna meil on pandeemia. Et see leiti üles justkui siimelite poolt ja kõik hakkasid seda julmat mängima. That's a good take though. Jah. See on aus, ma arvan, et see on hea kolmas valik. Eelikult. Eks siis mis? Aga esikolmikusse siis pakuks Animal Crossing, Apex Legends, Among Us. Jah. Ja esimese koha saab Apex Legends. Ma ei teagi.
samas kui võtta arvesse teie mängutunde, siis pigem siis Animal Crossing. Mina pakuks pigem Animal Crossing just sellepärast, et ta nagu veits, noh, mitte ainult see, et ma alla Steniga seda mängisin, vaid pigem see, et meie nagu Discordis ajendas see ka pigem sotsiaalsemat külge, et teistega ka mängida. Plus vastab tõele. Ma ise kaldusin ka Animal Crossing poole, aga jah, see, mis võtsid, see on vägagi tõsi. Plus siis see, need lugematud saared, võõrast inimeste saared, kelle noh, jah, kelle juures sa oled käinud mingi teiste Discordide kaudu ja või Redditist kellegi mingi saare koodi võtnud. Näge. Ühesõnaga, parim pandeemia pauk aastal 2020, pandeemia aastal Animal Crossing New Horizons. Ja isi kolmikus on veel ka Apex Legends ja Among Us. Nii, järgmine kategooria. Suurim üllataja. Nominendid on Hyrule Warriors, Age of Calamity, Cloudpunk, Dragon Ball Z, Kakarot, Grindstone, Spelunky 2, Fall Guys, Desperados 3, Captain Tsubasa, Rise of New Champions ja Control Ultimate Edition Cloud Version. Hästi paljud on sellised mainimismängud, aga muidu tore kategooria. On, ma oma poolt ütles kohe kahe mängu kohta nii palju, et Cloudpunk on kindlasti väga lamp üllataja selle koha pealt, kui ma ta ossin, siis ma lihtsalt nägin, et ta nägi fun välja. Ja siis hakkad mängima. Indie Rems. Ja tundus see Indie Rems, mis on tore, et mängid paar tundi. Ja lõpuks ma mängisin seda mingi, mitte nüüd, mingi meeletud palju. 10 tundi umbes vist oli sealt võimalik loost välja pigistada. Ja. No mul oli 8,7 tundi ja see mängi jäigi üllatama tänu sellele, et see FPS vaade tuli, ütleme, sa olid tänavalt kõndida ja siis tuli FPS vaade autodele ja see kõik töötas nii hästi, see muutis mängu ainult ilusamaks ja ilusamaks ja ilusamaks. Meil oli esimest korda nagu ossin läbi Steami siis selle soundtracki ka ja siis ma avastasin, et Steamis on mingi playeri võimalus, kus sest muusikat kuulad, siis ma vaatasin, et see on nõme. Võtsin kõik need lood sealt install folderist välja ja pain endale mobiili ja hakkasin kuulama seda soundtracki. Et see on kindlasti minu üks suurimaid selle mõttes üllatajaid ja teine on kindlasti Fall Guys, aga see on ilmselt kõikide jaoks suur üllatus, sest see tuli ka täiesti tühjas kohast kuskilt ja purustas mingid müügirekordid ja need loojad on praegu suppevad rahas omas kodus, kuna välja minna ei saa ja need asi. Meeletult fun, kuigi see ei mul poolele selle mängimine selle koha pealt, et ma arvasin, et ma jään teda palju tihedamalt siin nädalate jooksul mängima, aga ei jäänud. Ja, aga nii sama. Palju, jah, et tundub, et ta oleks nagu igavaks muutunud, aga kui ei ole õiget seltskonda, siis nagu ei mängi, aga üksi tundub ka umbes niimoodi, et väga ei viitsi, pigem üle mikrite naru väärisest oma tegevust ja kukkumist on lõbusam kui see, et sa lihtsalt vaata pealt, kuidas teised mängivad. Aga üllatus on ta kindlasti, ja. See, et ta tuli ei kuskilt ja näe nii pann välja. Mängisin seda siis, kui ta välja tuli, siis päris nagu mitu nädalat tütti suhteliselt aktiivselt ja me tegime leveli sünnipäeva striimi vist ja siis ma esimese katsega võitsin, peale seda ei katsunud seda mängu kordagi, et ma jõudsin nagu saavutasin selle tippu ära ja ma ei hakkanud seda õnne rikkuma nii-öelda. Ma pole siia mõni kordagi võitnud. No ma ise vist tegin äkki mingi 10 mängu tegin ja siis jäi ka sinna paika, et sain aru, et jätkuvalt oleks lõbusem seda mängida. Mida veel mainida? Captain Tsubasa Rise of New Champions oli selline tore jalgpallimäng. Ta oli kuidagi mõnusam kui FIFA. Control Ultimate Edition Cloud Version oli üllatus selles mõttes, et see jooksis Switchi peal paremini. Olgugi, et pilvest, aga ikkagi paremini kui jah, teatud suurtepatel konsoolidel. Ja Dragon Ball Z Kakarot oli üllatav, et oli niivõrd kompetentne mäng.
mitte paha pärast , aga Bandai Namcolt tuleb sul hästi palju sellist keskpärast anime rämpsu . ja ma ütleks , et see oli tugevalt üle keskmise . pluss minu tänavune aasta algas ka hästi sellise Dragon Balli võtme all just nagu selle mängu tõttu ja ma ostsin terve manga seeria endale , ma ostsin hästi palju animet . ja jätkuvalt on mul Dragon Balli tätoveering . seega hea Dragon Balli aasta oli , aga niivõrd suur üllatada ei ole , et top 3 jõuda . Mis aga oli minu jaoks üllataja ? See ei olnud Desperados 3 , see ei olnud Spelunki 2 , see oli fucking Grindstone , mis aasta lõpus Switch'ile ilmus . ja mis nagu enda nii-öelda sõltuvust tekitava mängitavusega koheselt mind paelus ja ütleme , et kui ma Cyberpunki alla tagusin mingi üle 40 tunni , eks ole , hetkeks või lõpuks . Ja seda tundus nagu jõhkralt palju , aga seda tundus jõhkralt palju ka siis , kui ma olin 20 tunni peal . siis Grindstone'i ma olen praeguseks mänginud 20 tundi ja seda tundub jõhkralt vähe . ehk siis ta on jätkuvalt selline mäng , mis on nii-öelda , läheb kategooriasse ajaröövel . on nii lõbus , millest sa unustad ennast . Need on nagu hästi need . Need kaardid on seal hästi sellised kompaktsed ja need nii-öelda koopad võtavad aega suhteliselt vähe , siis on nagu hästi lihtne sinna üks level veel lõksu kinni jääda . Jah , mulle endale tegelikult oli lisaks Cloudpunkile oli ka siis Hyrule Warriors oli sihuke väga positiivne üllataja just selles võtmes , et kuna ma seda muso stiili ei ole mänginud varasemalt . Ja pigem nagu see ei ole kutsunud ka just enda nagu narratiivse poole pealt , siis Hyrule Warriors tegi väga kvaliteetse loo ja väga lõbusa mängitavusega teose lõpuks kokku . Et see oli ka sihuke , no pluss see , et ta , kuna see visuaalne stiil oli ka ilus sellel , siis oli sihuke väga hea kombo . Grindstone'i mõttes ma olen kusjuures Grindstone'i vaadanud nagu gameplay'd ja see tõesti tundub sihuke mäng , mis mida ilmselt on mängima hakkad , siis jäädki mängima . Ühesõnaga teen ettepaneku top 3 jaoks , ma arvan , et see võiks olla Hyrule Warriors , Cloudpunk ja Grindstone . Jah , ma oleks isegi täitsa nõus . See tunduvad mängud , mis enim pakuvad pinget . Spelunki 2 on ka hästi lahe . Tegin sellest video , kusjuures personaalse video . ja see üllatas mind sellega , et nagu kunagi Doom 2016 see hakkas tööle alles siis , kui ma seda ise mängisin  ehk siis kõik videod ja arvustused ja siuksed värgid ei suutnud mind veenda , aga ise kogemine oli see lõpuks , mis töötas . aga kes siis paneb kinni selle kategooria ? see on tegelikult väga raske ausalt öeldes . sest okei , Grindstone'i ma ise ei ole mänginud , aga ma saan aru , miks sulle see nii väga meeldib . No Cloudpunki osas võib-olla ongi lihtsalt see , et noh , mul oli täpselt seesama , et kui Ragnar vaata rääkis sellest , vist oligi jah , Ragnar rääkis ju sellest podcast'is ja siis mul oli ka pigem see , et mingi järjekordne on tore mäng , mida tunnik ja kaks mängid ja siis jääb sinna , jah , ega ma temast ju kohe alguses nii vaimustuses ei olnud , aga siis kui ma nagu story'ga edasi läksin ja sinna need FPS mängu mode'id , mitte mode'id , vaid ühe nupuvajutusega need , nupuvajutuse kaugel on need . Seda rohkem nagu sain aru , et mis töö on tegelikult sinna alla läinud ja et siin ei ole otseselt midagi väga tavalist selles mängus , välja arvatud see lugu võib-olla . Aga see on täiesti subjektiivne selle koha pealt , et see mäng mitte ei üllatanud sellega , et kui ma ta tööle panin , oh , see oli üllatus , see oli pigem see , et
ja kui ma hakkasin teda mängima , siis ta järjepanu kogu aeg tõid mingeid uusi asju sisse , mis tegi , kõik olid omakorda üllatused No ma ütlen , et esimene tund-kaks oli võib-olla sihuke , et stiilis ikkagi , et jah , ta on sihuke nagu lihtsalt tore mäng , aga mida nagu tundide võrra edasi , seda nagu paremaks ta läks ja see nagu mäng avanes nagu paremini sulle ehk siis ma ei teagi , ma arvan , et võib-olla Cloudpunk vääriks seda suurima üllataja tiitlit . Sest Hyrule Warriorsi puhul on see , et sul ikkagi noh , on see Zelda nii-öelda hea narratiiv on tugevaks taustaks . et see nagu annab selle mängu puhul eelise . No ja Grindstone'i seda sõltuvust tekitavat elementi tegelikult said kogeda juba eelmisel aastal Apple Arcade'i kliendid , nii et ma arvan , et Cloudpunk on igati aus valik . Jah . Selge , siis on lihtne , siis saame uhkusega kuulutada , et aasta 2020 suurim üllataja oli Cloudpunk ning talle järgnesid Hyrule Warriors , Age of Calamity ning Grindstone . Nice , liigume kiirelt edasi , järgmine kategooria . Ah õigus , see ilmus ju ka ehk unustatud mäng 2020 . Siin tuletame meelde neid videomänge , mis samuti aastal 2020 ilmavalgust nägid , aga mis kiirelt vestlustes kadusid ühel või teisel põhjusel ning mida me väga ei mäleta . Nominid on Zombie Army 4 Dead War , Dreams , Eating Edge , Predator Hunting Grounds , Disintegration , Marvel's Iron Man VR , Resident Evil 3 , Wasteland 3 , Journey to the Savage Planet , Valorant , Marvel's Avengers , Game & Watch , Super Mario Brothers . ei , siin on päris häid valikuid tegelikult , et . päris huvitav nimekiri . Ma tahaks öelda nii palju , et siin on kõik mängud , mis ma , kui sa isegi ette lugesid , ma hakkasin mõtlema , et kas ikka oli see aasta . ja täpselt . et Zombie Army 4 tuli jah , see aasta veebruaris , ma mäletan , et ma ostsin ta endale  läbi Epic Games'i poe , mängisin vist 30 minutit , siis mõtlesin , et ma mängin edasi . nüüd on detsember ja ma ei ole edasi mänginud . et ta tundus äge tegelikult , ta näeb hea välja nagu see kogu see snaipri , see põhiseeria , Snaiper Elite ja nii edasi , aga ma ei tea , kas see lihtsalt see , et oh jälle , ma saan zombiselt tulistada , nice , et seda pole ammu teinud või yeah. või lihtsalt , et ta ei näinud kuidagi nii eriti erakordne või siukene erutad välja , et või see algus ei olnud kuidagi eriti tugev , et see nagu ei olnud seda , mis nagu sisse tõmbaks , et see . või tuli midagi muud asemele , ma ei tea , mis seal veebruaris-märtsis otseselt mängudes tuli . mis selle drooni või selle huvi nagu ära haarasid . Veebruaris tuli Dreams . ja , Dreams , mis on ka antud kategooria esindaja . Dreams , millest on nii palju räägitud . millest Andri , ma mäletan , pikalt rääkis , et see on , et talle väga pakub huvi see mäng , aga sellest on väga raske aru saada , mis mängides kujutab . ja just selle saate ajal ma lugesin ka vist oli PC Gameri uudist , et Dreams on vapustav mäng , mida keegi ei mängi . et selle mängi . mul on nagu selline tunne , et Dreamsist on igatahes rohkem räägitud kui paljudest teistest nendest mängudest , et siin . Üks laulja tegi kunagi mingi vahepeal suvel äkki muusikavideo Dreamsi abil . Siis aeg-ajalt räägitakse mingitest uuendusest a la , et VR jõudis Dreamsi . Eesti kontekstis pandi ju Genka , pandi Dreamsi , tehti temast karakter seal . et nagu siin ta on suutnud püsida esiplaanil , aga lihtsalt ja , et ta ei ole võib-olla niivõrd lihtsasti hoomatav , mis takistabki tal nii-öelda mänguna ka massidesse jõudmast . Oleks ta nagu mingi selline Super Mario Makeri laadne asi , kus on nagu ülilihtne midagi luua , siis ta oleks tõenäoliselt rohkem pildis . aga ta on nagu siiski suutnud ka pildis püsida natukene
Dreams võib-olla top 3 ei sobiks selles lõikes. Sellega oleks, sellega on täitsa nõus. Bleeding Gate sama selle sobiks. Ja sest kas keegi mäletab, kas keegi üldse mängib Bleeding Gate? Mängijate arvu ma ei absoluutselt tea, ta vist oli ainult ju selle. See oleks huvit. Ta on PC ja Xbox. Ja Steam aga, jah. Ja. Steam'i hinnangud on mostly negatiivne, et... No, huvitav küll miks. See mäng oli juurul lihtsalt. See oli... See oli küll suhteliselt ära. Vist 1-2 matsi mängisin ja see oli ka kõik. Bleeding Edge'i Steam Charge praegu näitab, et all time peak oli 828 mängijat. See on masendav. Ja viimase 24 tunni jooksul oli 7 mängijat. Kõige rohkem mängijaid oli tal aprill 2020, kui oli 125. Ai ei, vabandust. Märtsis 2020, kui oli 479 mängijat keskmiselt. Ehk siis, kui ta välja tuli. Kus? What the fuck? Oi, see on nukker. Aga ma eeldan, et ma tahaks uskuda, et see suurem mängiskond oli konsooli peal. Ma loodan ka. Võib-olla, jah. Ja. Sest on üsna imelik mäng ka selle koha pealt, et ju Microsoft ostis ju Ninja Theory ära, Ninja Theory, kes tõi meile selle Hellblade'i ja nüüd toob selle järje. Ja no Ninja selle DMC tõi ka. Ja mis siis oli, tegid Bleeding Edge'i, mis on täiesti lamp. Okei, mingid huvitavad uuendused võib-olla ei pandud sinna kõige multiplayer mäng, mis minule isiklikult jäi mulle kohe, et Microsoft, kes ütles, et me ei suru midagi studiotele peale, keda me ostame, esimene asi, mida Ninja Theory annab teada, me teeme suvalise multiplayeri. Mm-hmm. Et kui see ei ole... Ma arvan, et see oli nende passion project jätkuvalt. Ja, et Hellblade ei olnud katsetada. See oli suvaline blockbuster toode, aga see Bleeding Edge oli see project. Ja, kindlasti. Sa vahel tahad ju kastist välja, sa tahad tiibu sirutada, sa tahad teha midagi uut ja huvitavat ja nagu, kas no, nende jaoks ju võis olla see midagi uut ja huvitavat, midagi teissugust. Eks siis come on, Hellblade oli see kuks läbi. No Bleeding Edge on jah siuke, et see oleks topis mingi koha vääriline küll. See küll jah. Predator Hunting Grounds oli lihtsalt nagu, siuke, ta oleks pigem siuke aasta meh kategooriasse sobiks. Mm-hmm. Jah, kõige keskpärasem mäng tõenäoliselt, mis selle aastal lima algust nägi. Temast ikkagi räägid küll. Minu mõelest on isegi jubedam olla lihtsalt meh kui see, et sul nagu ei ole mängijaid. Jaa. Küll jah. See on kõige hullem asi. See on filmide puhul täpselt samamoodi, et need teosed, mis on IMDb's on mingi 4-5, siis need on nagu sellised asjad, mida sa kunagi ei mäleta. Mm-hmm. Mis tihti peale ei vasta tõele? Et mõnikord vaatab mingi 4-5 filmi, mille Rotten on ka mingisugune 29 jumalaja film on. Ja sa ei saa aru, millest keegi teine aru ei saanud. No veel, Transformers, pae suu kinni. Ja esimene Transformers endiselt on fantastiline film, mis teeb silmad ette teisele, kolmandale, neljandale, viiendale filmile. Dropsin kurku endale. Oota, milline see Transformers lemmik oli siis üldse? Viieskin. Mis disintegrationist rääkida tahad? Disintegration unustad täiesti ära kohe, kui see välja tuli. Seda andis tunda ka mängijat arv. Mis suri konstantselt järjepidevalt igatipidi väga kiiresti ära. Nüüdseks on multiplayer kinni pandud, seda saab endiselt mängida siis single player osa. Mina ise jõudsingi mängida ainult, mossin ta ära ja mängisin ainult single player, et siis tuli teada, et multiplayer läheb kinni. Mm-hmm. Ja seda mis saanudki mängida. Ja mäng ise on väga unikaalse, mitte nagu väga unikaalne, aga ta teeb isegi teismoodi. Ta näeb hea välja. Gameplay loop, kui sa mängid seda single player osa, on väga kena, et sa oled mingi suurema laeva peal maakohal, nagu maastiku kohal ja juhid meeskonda. Sa põhimõtteliselt oled nagu RTS-is, aga sa oled in real time RTS-is juhid tegeles, kes juhib seda meeskonda ja see oli minust väga hästi tehtud. Aga ta oli liiga lihtsalt keeruliseks muudetud multiplayer jaoks inimestel. Ilmselgelt ei ole huvi või aega õppida nullist mingit uut multiplayerit nagu selgeks.
ja , ja ta oli aeglane ka . See suurim asi , mida nagu multiplayer'is maha tehti , oligi see , et see võttis nii palju aega , selle mängimine . ja kui sa surma said , sul mingi 5 minutit läksid järgmisesse sinna kaardi nurka , kus parasjagu action toimus ja lõpuks sinna jõudsid , oli action juba eemale liikunud , et ta oli halvasti balansseeritud multiplayer . Kuigi selle Disintegrationi taga oli stuudio , mille juht oli , kui ma ei eksi , üks Halo loojatest . oi plinn . selles mängus oli lausa kahju , et ta ära suri , ütleme nii , aga nagu noh , sobiks siia kategooriasse hästi , sest ta tõesti unustati kiiresti ära . No Iron Man VR oli täpselt samamoodi , et ta tuli . jah . sellest aeg-ajalt räägitakse , siis kui tulevad need movie puldid tulevad Euronixisse , mis on ainult Marvel's Iron Man VR pakis või midagi siukest . noh , jah . või siis minu arust ta oli Game Awardsil oli ta ka seal VR mängude kategoorias , aga noh , see on sellepärast , et ei ilmunud väga palju VR mänge . üldiselt mänguna oli lihtsalt . Resident Evil 3 puhul ma ütleks seda , et mulle see mäng väga meeldis . ta ei ole tegelikult üldse halb mäng , aga lihtsalt ma unustasin , et ilmus see aasta . jah . ta tuli ju märtsis , eks ? jah . jah . ma mäletan jah , et kõige rohkem , mida tema kohta räägiti , oligi see , et ta oli liiga lühike ja nime siis oli väga underwhelming nagu vastane ja skriptitud vastane , et ta ei olnud absoluutselt selline , nagu kõik ootasid , et oleks veel vägevam ja võimsam kui X , aga ta ei olnud seda . jah , selles mõttes küll . ja eks minu puhul , miks ma olen nõus teda siia kategooriasse panema , võib-olla esikolmikusse isegi , olekski see , et ma ostsin ta kohe ära , kui ta välja tuli Steam'i , ma pole siiamaani mänginud teda . sest ma alati mõtlesin , et küll ma mängin , aga mul kuidagi , ma ei tea , ei viitsinud . kui ma mõtlen , siis kui ma ostsin Resident Evil 3 , siis ta vist mingi 1-2 nädalat seisis mul samamoodi kapis , kuni ma ta lõpuks nagu käima panin . Sest ma võtsin selle välja , vaatasin , aa . sest mul oli jah midagi tol hetkel , mul oli One Punch Man vist oli enne seda oli ees ja siis . Oi jumal auda , vaene Resident Evil 3 , kes teda , kelle üle nagu , kelle tõttu ta maha jäeti , see on ikka nukker . jah . aga nii, samas Resident Evil 3 ei ole , Resident Evil 3 ei ole niivõrd unustatud , sellepärast et keegi mainis teda juba kohe esimeses kategoorias . ilma kompu all . Wasteland 3 , ma ei tea , selles suhtes , et tore mäng , jällegi korra mängisin ja rohkem ei ole mänginud . ilmselt keegi väga sellest ei räägi ka . sellel ei olnud siukest hurraad ka , ma arvan . Kriitikud ja fännid olid nagu sillas . ta on kallis mäng selles mõttes . aga jah , mingit suuri fanfaare nagu ei olnud , kui ta välja tuli , et oli ju selles Gamepassis oli ka . no siiamaani on , ta on ju see Xbox'i first party title on ta . mul on siuke tunne , et ma peaks seda mängima , sest tahaks ühte head rollikat . tegelikult jaa , kui lugeda aasta parimate rollikate kohta , siis see on seal listides praegu küll . sa just tegid ühe mängu läbi , ühe rollika . jaa , ma mõtlesin , et ma tahaks ühte väga head rollikat siis . ehk siis ühesõnaga täpsustame , et sa tahad nagu päris rollikat mängida . tahaks päris rollikat mängida , jaa . Igatahes jah , Journey to the Savage Planet ma vaatasin enne lihtsalt tänavu ilmunud mänge ja see ka kargas sealt esile . kas see on see No Man's Sky moodi mäng või ? Veits natukene küll jah , aga tegelikult sa oled seal ühel planeedil , kus on väga erinevad piirkonnad . Sul on erinevad relvad , seal on hüppamismehaanikad , ronimismehaanikad . ta on väga fun , ta on naljakas , ta on tore , ta on , mul oli nii kahju , kui ma teda mängisin , hiljem avastasin , mitte kedagi ei huvita see mäng . ütleme mängijate arvu vaadates siis , aga inimesed on üsna positiivsed meelestatud olnud pärast seda elamust , ütleme nii . ja ta ja veits meenutab jah , nõmmes ka , et kuidas ta välja näeb , kuidas need tulnukloomad seal välja näevad . Ta ei ole nagu mingi shooter otseselt , ta on nagu lõbus
seiklus pigem , kus vahel on vaja tulistada midagi või kedagi mm-hmm. et aga selle koha pealt ta sobiks küll siia kategooriasse , et ta unustati väga kiiresti ära . aga ta oli ka aasta algus mäng selle koha pealt mm-hmm. aga Valorant siia kategooriasse mitte ei sobi . ma ütleks , et sobib , mina ei... ta on nagu enam-vähem popp , aga või noh , no ma ei tea , kuidas , mille järgi seda populaarsust mõõdad , aga nagu mina ei ole näinud sellest ma nagu rääkimas kedagi või vestlemas sellel teemal kuskil interneti sees , et see on nagu mingi väga spetsiifiline , kui sa lähed kuskile sinna Twitchi ja brausid neid nagu mängitud mänge , siis võib-olla tõesti praegu oli seal mingi 60 kilo vaatajaid , eks ole , et see on nagu , ma ütleks , et see on hea tulemus , on ju . aga samas , kui sa võtad arvesse , et see on niivõrd suure kaliibriga tegijate teos , millel on mingid e-spordi unistused ja siuksed sihtmärgid , siis ta on kuidagi , ta tuli ja siis ta ka kadus , et seda nagu mängitakse , aga lihtsalt keegi ma ei tea , mingist inertsist või nagu selline no. kuskil Kotakus või Polygonis või VG24-s on sama ju , et sa ei näe uudiseid selle mängu kohta ja et siukest nagu aktiivset kõneainet see mäng ei paku . pead minema kuskile valorantfanpage.com-i , et selle kohta midagi üldse teada saada mm-hmm. tundub vähemalt . seda küll jah ja samas okei , samas tegelikult Marvel's Avengers võib-olla ei sobiks siia listi , sest temast räägitakse , aga teda ei mängita . jah , jah , täpselt , see on see huvitav , et kõik mäletavad seda mängu . ma panin enne selle inertsist , sellepärast et mul ei olnud meeles , et see tuli . see oligi täpselt , see oli see moment , et õigus , see ilmus ka ju mm-hmm. aga pikemas perspektiivis jaa , et sellest on räägitud palju lihtsalt valedel põhjustel mm-hmm. ja nüüd kui Cyberpunk välja tuli , ei räägi sellest mitte keegi ka valedel põhjustel . jah , aga mina pakuks siit nimekirjast võib-olla välja siis noh , üks meil oli juba olemas , Bleeding Edge . oota , viimane asi ka , Game & Watch Super Mario Brothers . Sorry , ma unustasin mis on mul siiamaani pakendatuna kapis . jah , selle kohta tegelikult , miks ma tahaks teda listi panna , on see , et see sai suure hurraaga eeltellitud . ja siis , kui aeg-ajalt Stenile kirjutasin , et kas sa mäletad , et see asi tuleb ka , et siis pigem jah , ta oleks sihuke asi , et ta on tore vidin , aga ta on unustatav mm-hmm. . jah , see on nii ta on kahjuks . jah , ma ei tea , ma arvan , et ta võiks sinna nimekirja minna . Jah, ja siis võib-olla mitte. Kolmas oleks Valorant . selle Valorantiga astume küll jalgade peale kellelegi , kes on selles . raudselt kellelegi , jah . ei no ükskõik , millega sa võid astuda kellelegi . okei , Bleeding Edge'iga sa ei astuks aga samas noh , meie , kes me puutume mängu-uudistega kogu aeg kokku ja Valorant lihtsalt ei suutnud uudiskünnist ületada mm-hmm. jah , ainult ta oli see erakordne näide sellest mitte erakordne , kurat , kõik ei ole erakordne . Ta oli hea näide sellest mängust , millest räägiti day one päris palju mm-hmm. ja siis langes täiesti . haihtus jah . ta võeti nagu hästi soojalt ja laialdaselt vastu , aga jah , niimoodi kadus . nojah , ma sain ju , ise sain ka kirjutada sellest , et kas tõesti nagu järgmine CSGO ja tutkit mm-hmm. aga siis Bleeding Edge selles suhtes , et las ta olla kuskilgi võidutsev ei ole küll kõige parem kategooria , aga jaa , las ta võidutseb siin .
Las tal olla vähemalt üks helge päev. Jah. Selge, õigus, see ilmus ju ka, ehk siis unustatud mäng 2020 on Bleeding Edge ning talle järgnevad Valorant ja Game & Watch Super Mario Brothers. Mm-hmm. Palju õnne. Järgmine kategooria. Parim uus versioon. Ehk siis mäng, mis tehti uueks või mis on varem ilmunud ja nüüd lihtsalt natukene säravama, kes aga taskord turule paisati, nominendid on Black Mesa, Demon's Souls, Call of Duty Modern Warfare 2 Campaign Remastered, Final Fantasy 7 Remake, Command & Conquer Remastered Collection, Mafia Definitive Edition, Crysis Remastered, Tony Hawk's Pro Skater 1+2, Mr. Thriller Drill Land, Kingdoms of Amalur Re-Reckoning, Super Mario 3D All-Stars ja Spider-Man Remastered. See võis olla, ei pruukinud olla see aasta. Jõudis selle aastal kindlasti PS Plussi, that's a thing. Kontrolli üle, jah. Või saame teada, kas saab esimese katti teha juba. Aktiivne googeldamine. Silent Patelli. Aga ma võin siis nii kaua otsa lähti teha ja Black Mesa, et mis on siis Half-Life 1 remaster fännide poolt tehtud. See nüüd on ametlikult tuli jälle see aasta välja. See tuli ametlikult tuli see aasta, jah. Et oli tükk aega oli alfas ja mis iganes kujul olemas mängitav. Aga nüüd ta on nagu väljas, ta on siis valve pool teakskiidu saanud ja nii edasi. Tõesti, jah, väga ilus versioon Half-Life 1-st, mida oli kohati üsna valus mängida sellisel kujul nagu ta on, sest ta nägi lihtsalt nagu fucked up kole eriti välja, mis puudutab tegelaste välimusi, kui nad räägivad. Aga see oli samast nostalgilise väetusega, nii et see kunagi otseselt ei häirinud, sa mõtled, et no, see pidigi nii olema nii nagu mu mälestustes. See tõttu oli päris huvitada seda mängida, et sa näed, et lõpuks tegelased on inimeste moodi ja suu liigub inimese moodi ja aga tulistamismehaanikat ei ole näpitud, relvamehaanikat ei ole näpitud, liikumismehaanikat pole näpitud, sest see oli üsna hea, mitte üsna hea, väga hea, juba enne ka, aga just valgustus... Ja, tõttu väga hea. Väga hea. Aga jah, see mõttes ta näeb tõesti, kui kõik, kes nagu oota siit pikalt selle moodi välja tulekud, siis see ootamis, oli ootamis väärt. Mm-hmm. See oli tõesti elamus. Kus juures vahemärkusena ma ütlen, et ma pain Google'is otsingus see Modern Warfare 2 Remaster Campaigning release date ja ta annab mulle jätkuvalt tavalise kahe release date'i. Vikis oli märgitud tänavuse aasta kevad. Jah, märts vist, jah. Vähemalt Xboxi või see Microsofti leht väidab, et on märts 30. Jah, arvutati kuue keelem. Jah. PlayStationile tuli kuu aega varem. Mm-hmm. Siis ülejäänud said hiljem ta. Ja. Siis on selgitatud, siis ta on ausalt seal. Ehk siis ta oleks pidanud eelmises kategoorias ka olema. Jah. Tõsi. Aga me unustasime. Arvet, mis on suurim võimalik auhind sellele mängule? Demon's Souls tulles tagasi selle juurde. Mina ei ole originaali mänginud. Ma ei oska võrrelda seda originaaliga nii väga. Ma olen kunagi vaadanud mingit Let's Play'd sellest. Mm-hmm. See näeb tõesti tunduvalt kordades parem välja. Nii-öelda... Mõtlen, eksperdid, ehk siis originaalversiooni austajad, fännid teavad rääkida, et ei tehtud mängitavuses mingeid muudatusi, mõningaid muudatusi oleks nad soovinud ja vist oli ka mingid veidrat dialoogi ja või muusika valikud, mis ei jõudnud mängu. Mm-hmm. Aga nagu me juba silmakompu all nentisime, siis keskkonnad vähemalt eelkõige näevad fantastilist välja. Call of Duty'st ma arvan, et oskab vist ainult Ragnar rääkida. Te konsooli peal üldse mängitada? Installisin. Ma tirisin ta...
Wow. Oh. Suure Call of Duty fännid. Arvuti peal ma teda veits mängisin, kuna ta oli mulle nii tuttavlik. Kuigi ma ei olnud seda ammu mänginud, siis ma lõpuni viitsin teha teda kohe esialgu ja nüüd on muidugi detsember juba. Enne jääb aprill. Aeg läheb kiiresti. Väga ilus ja äge nägi välja. Aga siis mulle tundus, et nad olid sinna lisanud üksseid väga, kuidas öelda, sihilikult silmapaistvaid efekte, et ala lumi nägi nüüd kuidagi ägedam välja ja puude vahend paistis valgus veel rohkem ja mingi vari oli ilusam või mingi valgusefekt oli ilusam. Aga suures osas oli... Spetsiifiline vari. No, mitte spetsiifiline vari, kus vaatad. Mäletan seda varju mingi 10 aasta taguses mängust. Mitte päris nii. Aga ma ei tea, ma mäletan seda mängu ilusana siis, kui ma teda esimest korda arvutin mängisin. Seda algupärast versiooni. See tõttu mul oli raske nagu aru saada, mida otseselt nad olid siis uuendanud või teinud seal. Tavaversioon nägi ka täitsa okei ja näeb siiani arvutil täitsa okei välja. No täpselt. Et väljatud see üks konkreetne vari. Aga mingid valgusefektid olid tõesti ägedamaks tehtud ja mingid lens flare efektid olid pandud juurde ja kõik sellised asjad. Aga põhjus, miks ma ta poole letsin, oligi see, et oli väike pettumus, et see on suht sama mäng, et ma ei näe siin erinevust. Kui me nägime Demon's Souls, siis on hoopis teine asja muidugi. Nullist tehtud uue mootoriga. Aga Call of Duty mootor on ka aegade üks on muutunud, aga vist ma ei tea. See mootor, mida kasutas Modern Warfare 2, see on endiselt sama, aga see on uuendatud vist. Jah, see põhimõtteliselt nad muutsid mootorit alles ju eelmisel aastal. No võt, ehk siis see annab veits, kui nad on ikka kasutanud sama mootorit uuendamisel ka, mitte nagu uuendatud versiooni, mis eelmisel aastal tuli. See võibolla ongi põhjus, miks seda vahet on kuidagi nii vähe näha, et... Võibolla ma oleks pidanud edasi mängima, jõudma suuremate võimsate kohtadeni ja siis oleksin ma alles taibanud ära, et see on hoopis see. Aga ma nii siljas ei olnud, jah. Nägi ilus välja, aga ilus nägi välja ka algupärane versioon. Jah. Oh boy, Final Fantasy 7 on naistiline. On. Ja noh, seal on ikka noh, öö ja päev algupärase variandi ja siis selle uuega. Ma tegelikult isiklikult paneks isegi juba praegusel hetkel top 3 ära. Oleksin täitsa nõus sellega. Tal oli küll omad mingid, ütleme, miks ta nagu silmakommi väärtust minu silmis ei oleks kategoorias esikolmikusse saanud. Seal olid probleemid, seal olid sügavad probleemid graafikaga. Eriti graafilise iluga ja kuidas teatud kohtades lihtsalt tekstuurid olid mega koledad ja... Aga vaadates, kuidas seda mängu tehti, probleemid seal oli olematud täpselt. Et mis probleemid selle taga oli, siis see, mis nad ikkagi suhtsid saavutada, see oli fantastiline. Ja minu jaoks oli see esimene kogemus üldse Final Fantasy mänguga ja Final Fantasy 7-ga muidugi ka siis. Ma olin täiesti sillas. Ma pole tükk aega ühte mängu nii palju järjest tagunud. Puhtad selle pärast, et storyt edasi teha. Väljaatud siis Last of Us 2. Command & Conquer Remastered Collection on ka siuke võibolla märkimisväärt, aga samas nagu topi otseselt ma teda ei paneks. Temaga tehti väga hea töö ära. Ta näeb hea välja, aga sa saad ikkagi aru, et ta nagu istub jätkuvalt aastast, mis ta oli 95 vist oli, jah. Et selle mootori peal ja lihtsalt ongi see, et ta on nii-öelda siis nii-öelda vanad mudelid siis on nii-öelda üle joonistatud uute tarvis. Aga ei, ta lihtsalt see. Ei, selles suhtes mulle nagu pigem meeldis vist rohkem see asi, et no tegelikult okei, audio salvestati uuesti kõik ja vaheklipid remasterd, et seal nagu tööd on tehtud, pluss see, et kõik vanad arendajad vist aeti kokku need põhiarendajad, kes selle mängu peale kunagi toimetasid, et aga jah, kahjuks ma teda nagu topi ei paneks. Ei, ma ka topi ei paneks, aga nostalgilise, ütleme, mängu
uuesti kogemiseks ideaalne versioon . Ma ütleks , et ta võib-olla pigem vääriks jah , siukest nagu nostalgiapaugu tiitlit , et ta on siuke . jah , jah , kindlasti nostalgiapauk . nostalgiline pandeemiapauk äkki . Just . Mafia Definitive Edition samas põhimõtteliselt täiesti nagu uus mäng . ja , ja see on , ja see on nagu üllatav nagu selle poolest ka , kes on arendaja . sellepärast , et nagu me kõik mäletame , siis Hangar 13 Mafia 3-ga just kõige paremini hakkama ei saanud , seal oli sihuke . enam-vähem kütkestav lugu ja kõik muu oli lihtsalt nii katki , kui veel vähegi olla saab , või siis lihtsalt ebameeldiv mängida aga Mafia Definitive Edition , sellel on hea tunnetus , seal on hea lugu , see näeb visuaalselt kena välja , on osad glitch'id , mis seal võib-olla aeg-ajalt satud peale , pärinevad jah , nende  eelmisest teosest , aga üldpilt on sihuke üpriski positiivne . Siinkohal tahaks öelda isegi seda , et olgugi , et mäng ei olnud konsoolidel ju ray tracing uga , siis suudeti väga hästi teatud peegeldusi ära tabada ja . et kui see mäng saaks võib-olla nüüd siis selle uue generatsiooni patch'i ja ray tracing'u toe ka , siis see oleks ikka väga kompu mäng . siis see oleks ka silmakompu tõesti . jah . mina isegi paneks ta sinna , sest mis see vahe nüüd oli , mingi üle 10 aasta oli , eks ? jah . isegi rohkem . rohkem küll . oota . 2002 oli esimene Mafia . No vot , 18 aastat siis . et korralik . mina paneks ta listi , sest see on ikka tõesti on täiesti nagu teine mäng . või noh , top 3 . ja ma olen nõus . aegumatu klassika . samas Crysis'e kohta seda öelda ei saaks . kes palus Crysis'e uuendatud versiooni , remastered'it ja kes üldse mõtles , et esimene Crysis oli hea mäng ? Crysis minu silmis jätkuvalt , ta on hea riistvara võimekuse näitaja , aga ta ei ole . And that's it . aga ta ei ole mäng . ta on tekstdemo . jah , aga positiivne oli see , et Switchi peal mängis üllatavalt hästi . jah . kuni teatud levelini . ongi nii . Hetkeni , kuni enam ei viitsinud mängida . vist teine või kolmas missioon , mis on ka arvutil kui ka parematel konsoolidel , on sihuke verstapost , kus ei taha mänge hästi joosta . Switchi peal on see suht jube . Aga üldpildis ta sai siiski hakkama nagu sihuke eeskujulikult . It can run Crysis can run Crysis jah . aga sellega ma olen nagu nõus , et ta tundus täiesti tarbetu remaster . Milleks ? Pigem selle eriti kui nad . jah , eriti kui nad seda mingi edasi . No siin on , ütleme , et üks mäng on kindlasti veel selline , mis oli täiesti tarbetu remaster . Milline neist ? Kingdoms of Amalur Re-Reckoning . millel oli väga õnnetu taustalugu ja üldse väga õnnetu mäng , siis ta on seda jätkuvalt edasi ka remaster'ina . et visuaalselt ei olnud seal väga midagi uuendatud ja keegi , ma arvan , et ilmselt mitte keegi ei küsinud seda mängu ja lihtsalt tehti . keegi ilmselt ei oodanud ka seda mängu . mina küll olen õnnelik , et see uuesti ilmus , ma tahaks seda kunagi Down the Line mängida . võib-olla lihtsalt mitte praegu . aga no see tundub selline asi , mis kunagi on viiekaga saadaval , nii et . ja ma matsin sinna mängu 22 tundi . mida ma ei saa tagasi . Mr. Thriller Trilland on samas selline mäng , kuhu sa võiksid ka 20 tundi matta ja sa ei kahetseks seda nii palju .
kuigi see nagu väga midagi uuenduslikku ei tee minu meelest, selle vist ilmus ainult Jaapanis GameCube peal. Ma võin ka eksida, aga jah. Aga lihtsalt see on see, sellepärast tore, et nüüd on kõigile saadaval ja see on siuke tore fun puslekas. Jah, täitsa nõus. Super Mario 3D All-Star kogumik, mis inimestele natukene tuska tekitas sellepärast, et sa pead maksma täis raha vanade mängude eest, millega ei ole midagi tehtud. No nii palju ikka tehti, et ta jookseb sul Nintendo Switchi peal. Saad neid mängida mugavalt. Ja. Sa maksad 20 eurot mängu eest, ära vingu, sa saad 3 mängu selle raha eest. Jesus. Ja arvestades seda ka, et sa seda mängu ju alates ja tuleva aasta märtsist osta enam ei saa, siis on ta nii-öelda, jah, aga samas ma usun, et see on selle, tänu sellele väga hästi müünud. Seda kindlasti, jah. Aga... ja Spider-Man... Nii? Nii, palun. Ai, ma tahtsin lihtsalt seda öelda, et... ta võib-olla jah, nagu top 3 remasteri mõistes ei mahuks siiski, aga ta, ta ei on nagu halb asi, mis Switchile tuli. Ja Spider-Man remasterid ma arvan ka ei mahu top 3, see on hea, et ta on, seda oli tore uuesti mängida, mängin selle taaskord totaalselt läbi, taaskord platinumi peale, uus nägu on igati okei. Aga tehniliselt oli seal üllatavalt palju praaki. Ma ei nagu mingitesse seintesse kinni vahepeal ja siis seal olid mingid vastased, kes olid seintesees kinni ja seal on mingid igasuguseid muid naljakaid errareid nagu mitte ükski neist ei, üks ja siis kui mina seinagin sisse kinni jäin, siis see nagu rikkus mu mängu ära, pidin uuesti laadima, aga ülejäänud nagu väga ei rikkunud. Aga jah, siiski nagu kahtlaselt palju oli seda pudi-padi seal ja erroreid. Ega võib vist julgelt panna kolmandaks Tony Hawk's Pro Skater 1+2. Ja. See oli tõesti mäng, mis nagu üllatas sellega, kui kuivõrd head oli. See tunnetus oli paigas. Seda ei olnud mingit sellist asja, et oh, kus need nupud nüüd asuvad, hakkame õppima, kuidas seda mängima. Võtsid puldi kätte, kohe oli minek. Kõik oli pöidla all. Kõik trikid tulid kohe automaatselt välja. Kes pöidla all, kellel ma ei tea, mitme sõrme all. Nii et. Aga hea. Oli nii hea uus versioon. Ma ostsin seda 3 korda. Mina isiklikult tahaks isegi tegelikult sellele anda esikoha. Ma arvan ka, et see on aus. Mitte, et Final Fantasy nagu kehvem oleks olnud kuidagi, aga või Mafia, aga lihtsalt see, et isiklik nagu ootus ja kogemus oli väga kõige parem sellega. Seda küll, selles mõttes on nagu esikolmik naljakas, et kõik on sellised nostalgilised teosed. Mis annavad võimaluse vanu klassikuid kogeda uues kuues ja natuke teissuguse nurgalt kui enne. Aga samas on nad nii tuttavlikud. Aga mina arvan ka, et Tony Hawk oli neist kõige parem. Yeah. No siis on lihtne. Parim uus versioon aastal 2020 on Tony Hawk's Pro Skater 1+2, talle järgnevad Mafia Definitive Edition ja Final Fantasy 7 Remake. Nüüd on aeg teha väikene nukram paus, sest järgmine kategooria on... aasta pettumus. Siin ei ole vaja selgitada mitte midagi, nominendid on Cyberpunk 2077, One Punch Man, Jesus, Hero Nobody Knows, Doom Eternal, Twin Mirror, Minecraft Dungeons, Paper Mario The Origami King, Resident Evil 3, Watch Dogs Legion, Marvel's Avengers, Bloodstained Curse of the Moon 2, Mario Kart Live Home Circuit ja Super Meat Boy Forever. Esmaajal, kus ma küsiks tegelikult, mis põhjusel Mario Kart Live?
sellepärast , et ta on hästi tore mänguasi , aga mänguna nagu selline veits kesisema võitu . pluss siis sa pead iga , veits wonky as shit , see noh , see levi konsooli ja auto vahel tundus natuke üllatavalt nõrk isegi kui nad olid nagu suhteliselt üksteise lähestikku , mängisin mingi siukse pool päeva sellega ja alati tekkis mingi lag vahele kuskil raja peal . Olenevalt siis , kuidas sa ehitad , siis pluss sa pead alati need väravad igale poole mööda tuba laiali toppima ja siis pärast selle kokku panema ja siis , kui sa tahad uuesti mängida , siis lapped jälle laiali ja . et ta on nagu sihuke , ta on projekt ja kui sa nagu tahad Mario karti mängida , siis on Switchi peal tunduvalt parem versioon deluxe'i näol , 8 deluxe'i näol . okei . isiklikult võib-olla Doom Eternal minu silmis oli sihuke mäng , mis veits pani pettuma just selle mõttega , et kuna 2016 aasta Doom oli põhimõtteliselt nagu Doom 1 ja 2 lihtsalt uues kuues ilma mingi olulise loota , vaid lihtsalt oligi puhas sihuke tapatalg , et siis Doom Eternal surus sulle mingit mõttetut lugu peale kohati ja siis ka veel seda mõnusat haabala , mida absoluutselt ei olnud vaja ja samamoodi ka parkuurimine , milleks . jaa , täpselt sama mõte , eriti kui seal olid nagu veidral kombel olid mingid sektsioonid , kus sa said lõksu jääda , mäletan nagu mitut kohta kus ma ei saanud nagu edasi minna , sellepärast et mul oli vaja platvormi aktiveerimiseks seda tulistada , aga mul ei olnud laskemoona ja ma ei saanud seda kuskilt juurde , sellepärast et platvorm , kus ma olin , see oli nagu tühjaks juba kogutud , koletised olid ära tapetud ja ma ei saanud nagu tagasi ka minna , sellepärast et ma jõudsin sinna kohta täpselt samamoodi platvormides nii et siis ma pidin lihtsalt reload ima ja ma lasen siis edasi . see on nagu väga veider . seda probleemi poleks olnud , kui nad oleksid jätnud sisse selle püssi , käsipüssi , tavalise revolveri . see oli mängus sees olemas , aga seda ei saanud kasutada mingit moodi ja leidsid selle kuskil koodide seast . Good job . Muidu Sten poleks pettunud olnud ja seda film , seda mängu ei oleks siin kategoorias . See on ainus põhjus , oleks see püstol olnud , ainult seda püstolit oli vaja , et see , sellest saaks hea mäng . aga Twin Mirror nagu parima looga mängija , siis pettumus ? ei , see , sa ajad segamini , Tell Me Why ja Twin Mirror on kaks eraldi mängu . Same shit , episoodilised loojad ja kõik on mingi indie rämps , igatahes ja . lõikame välja . haigus ja , Tell Me Why , ja . mingil hetkel hakkavad segama minema kõik samade loojate erinevad mängud juba . jah , see on aus . aga jah , mu lootused ei olnud kõrgel ja isegi siis pidin pettuma . nagu tal jäi natukene puudu , et oleks hea mäng , või no õigemini , tal jäi päris palju puudu , et oleks hea mäng , samas tal jäi nagu natukene ka puudu sellest , et oleks nii halb , et oleks hea mäng . et ta nagu pigem nihkus sinna viimase kategooria poole , aga ta ei astunud seda viimast vajalikku sammu ja siis ta jäigi selliseks kuidagi lõdvaks ja nõrgaks ja siukseks halliks hiirekeseks . ei oska absoluutselt kaasa rääkida . kus nagu oleks üritanud kuiva käsna tühjaks pigistada . Aga no eks siin ongi see efekt , et võib-olla konteksti mõttes , et ma ostsin ka selle mängu ära Epicust , pole siiamaani tööle pannud . aga efekt kui selline pigem ongi , et ju Don't Know teil tuli kaks mängu see aasta välja . mõlemad pidid olema episoodilised , üks tõmmati üheks osaks . ja no ja teine oli ainult kolm . no täpselt ja põhjuseks ilmselgelt oli see , et nad ei ole niivõrd suur stuudio ,
kes on suutelised kahte pikka projekti korraga tegema . ja eks Life is Strange 2 juba näitas seda , mis juhtub , kui sa teed liiga suure ampsu ja tulevad episoodid nii kaua . ehk siis nad tegid mingi kompromissi ja tundub , et nende lood töötavad hästi , kui need on pikaks venitatud , mitte venitatud , vaid pika ajaperioodi mitmete episoodide peale . nagu Tell Me Why puhul , Admin Mirrori puhul mulle tundub , et nad ei jõudnud seda kõike läbi hammustada nende 3-4 tunni jooksul . jah , kahjuks küll . Bloodstained Curse of the Moon esimene osa mulle väga meeldis . Sellepärast ostsin kohe innukalt Bloodstained Curse of the Moon 2 . miskipärast see üldse ei klikkinud , see tundus kuidagi halbade kontrollide ja tunnetusega ja siis ta jäi mul pooleli ja nüüd ma olen nukker . see ei olnud nii äge , sellest tulenevalt One Punch Maniga pigem oli see , et isiklikult ma eeldasin ja lootsin , et see mäng tuleb pigem selles võtmes , nagu oli Dragon Ball FighterZ . ehk siis lihtsalt kaklusmäng . Seiklusmärulikas . jah , aga sellest tuli sihuke veits Yakuza võtmes , võib öelda nii või ? ka selles suhtes , et käid nagu linna peal ringi , võtad missioonid , lähed annad kellele , samale tüübile juba sajandat korda lõuksi ja siis saad kogemuspunkte . nojah , kui sa asendad Yakuza selle beat em up'i halva kaklusmänguga . literaali kaklusmänguga . Et jah , selles suhtes oleks ta tulnud sihuke lihtsalt tavalise kaklusmänguna , noh , klassikalises võtmes kaklusmänguna oleks see mäng palju paremini toiminud . ehk siis olekski lihtsalt see olnud , et samas võtmes , et kui sul mis iganes on , mingid elud hakkavad otsa saama , et siis sa saad selle saitama välja kutsuda või mingi , ma ei tea , või mingi aja tagant saad teda välja kutsuda , et see oleks nagu palju paremini toiminud . Mis meil siin veel järgi on ? Cyberpunk . Jaa , issand jumal . Jah , ilmselgelt ta läheb top 3-e . et ta ei ole võib-olla pettumus ja nagu mänguna . me räägime mehaanikatest , disainist ja loost . aga ta on pettumus kindlasti , et ta on , okay, see on , mängib seal mingit rolli kindlasti . aga ta pigem minu silmis vähemalt on pettumus selle koha pealt , et ta nüüd nii katki  vabandust väljenduse eest , nii perses omadega on , et nagu seda ilmselt ei oodanud mitte keegi . ma nagu ennustasin , et ta on wonky ja mingid asjad on võib-olla katki , aga ma ei ennustanud elu sees , et ta võetakse Playstationi nagu müügist maha . et refund'id ja sihuke clusterfuck on selle ümber , et nagu ma räägiks mingist Bethesda mängust juba , et see , et sinna tasemele ma ei suutnud ennustada . et selle koha ma arvan , et ta kindlasti sobiks top 3-e  jah , ja jätkuvalt see , kui keegi tuleb rääkima sellest , aga mul on kõik korras ja ma mängin PC peal , siis me jätkuvalt ikkagi . no okei, PC peal on ta vähem katki , aga konsoolide peal on ta ikka nagu laus nagu õudus . ei no mul on kõik korras ja ma mängin PC peal . no ma saan aru sellest , aga selles suhtes , et ma siiski usun , et suhteliselt konsoolimängijaid kui ka arvuti peal mängijaid on  lõppkokkuvõttes sama palju . On ja PC peal ma olen ise ka Redditis vaadanud , inimestel on väga palju erinevaid probleeme . jaa , aga mis kõik sõltuvad kaartidest . see jah , ma tahtsingi just öelda seda , et sul on nagu high-end arvuti . et sul enamasti nagu ongi see mäng suht okei , aga 1060-ga kusjuures ma ikkagi panin tähele neid probleeme . noh , nad ei olnud nagu võrreldes nüüd Xboxiga , nad ei olnud nagu eemale tõukavad või see , mis minu mängukogemust nagu halvemaks teeks . aga nad olid nagu ikkagi olemas seal . Sest konsooli peal reaalselt mul ongi see , et ma ei saa osasid missioone lõpuni viia . no see on andestamata tegelikult , see on ja veel missioonid , mida ma väga tahaks lõpuni mängida või seda nagu story või noh , loo saab
et see no, , see minu silmis on see nagu täiesti andestamatu , et ma olen ikkagi mängu eest maksnud 60 eurot ja ma saan mingi siukse sita käkerdise endale . nojah , hea näide on see , et mul vend jõudis lõpuks proloogi läbi teha , mängib PlayStation 4 Pro peal ja alguse , ütleme proloogi lõpus emotsionaalne hetk , eks , siis mäng crashis just selle emotsionaalse hetke ajal . ma tahtsin tegelikult siin ühe siukse nalja teha , et kas te jõudsite sellepärast nüüd alles proloogi lõppu , et kaadrisagedus jõudis järele või ? see oleks , see on väga õige nali antud juhul . ei , vend on rääkinud küll , et see kaadrisagedus on kohati nii piinlik , et ta lihtsalt peab mängu kinni panema ja korraks uuesti tööle panema . No, ma ütlen , et ma lihtsalt huvi pärast proovisin seda One X-i peal ja ma ei saanud seda mängu mängida , sellepärast iga 15 minuti tagant crashis mäng . no jah , täpselt , aga no ma ei tea , kujutad ette , kui sa mängid mingit Final Fantasy 7-t ja mingi kõige emotsionaalsemate hetkete ajal mäng crashib lihtsalt . see on nagu reklaamipaus tuleks siis , kui ma ei tea , Alan Rickman hakkab Nakatomi baasist alla kukkuma , siis tuleb reklaamipaus ja mingi persili reklaam , see on nagu what the fuck , mida , mis , see on üks ülesanne video ära näidata , sellega ei saa ka hakkama . nojah , cutscene'id selles suhtes on ikkagi sellise mängu puhul on väga nagu oluline osa . ei muidugi , et jaa , Cyberpunk on huvitav nähtus igas mõttes , et seda saab kiita ja saab laita . Antud juhul tundub , et saab rohkem laita . Rääkides veel laitmist , ma lugesin hiljuti Kotaku arvustust ja seal oli nagu väga , väga hästi välja toodud minu peamine probleem , mis on siis järgnev . Complex character creator is mostly for show , my nomad background never came into play in a meaningful way . Even the different endings seem less like a naturally occurring results and more like hitting the right boxes on a checklist . see on nagu minu jaoks kõige suurem või noh , kõige kurvem element , sellepärast et ma nagu lootsin tõesti . noh , ma andsin juba varasemalt mõista , et tahaks nüüd nagu päris rollimängu mängida , Cyberpunk ei andnud seda mõõtu välja , et mulle meeldisid hästi paljud elemendid selles teoses . aga nagu mitte see , kuidas nad selle nii-öelda enda poolt valitud žanris hakkama said . Kusjuures , kui ma nüüd olen Witcher 3 kõrvale mänginud , siis mingis mõttes on see nagu CD Projekt Redil kohati sarnane , sest Witcher 3-s on ka kuidagi nagu see , et sul on dialoogi valikud , aga nad otseselt nagu ei vii sind kuskile . No selles mõttes Witcher 3-s , eks lõpuga paistab see ikka otseselt väga , väga selgelt silma . ei , ma usun , et lõpuga jah , aga lihtsalt ma mõtlen , et nagu üldises mõttes , et kui sul on mingid näiteks vahekvestid ja asjad , et seal nagu seda lõpptulemust see ei muuda . Eks ta seal pigem rõhutakse jah , see tulemus , et füüsiline tulemus kui selline on sama , aga see tunnetus , millega ütleme , keerad neid olukordi läbi , see on teistsugune tihtipeale . tänu nendele valikutele , et kas keerad on nagu rõõmusama tegude üle või siis noh , üleüldises mõistes Witcher 3 ikkagi nagu on enda tekstilise valikuga on ikkagi palju parem , kui on Cyberpunk. Ja noh , ütleme niimoodi , et mis mina nagu isiklikult võib-olla siis rollimängu puhul tahaks näha , on ka see , et kõige ehedam näide minu jaoks on Knights of the Old Republic , kus sul siis enda valiku vastustega oligi see , et kas sa kaldusid nagu pigem pahaks , jäid neutraalseks või olid nagu siis väga siukse nagu hea käitumisega karakter . Et sellist asja nagu tahaks ka võib-olla rohkem , oleks tahtnud näha seal . et ongi see , et sa oled nagu , võidki seal Cyberpunkis samamoodi totaalne sita pea olla , kõik politseid , kui näevad sind , tahavad sind arreteerida või midagi , või siis ongi see , et sa oled sihuke nagu kõigi jaoks pigem sihuke neutraalne kutt , või siis ongi see , et sa oled mingi tipptasemel sihuke võlisel heasüdamlik , kes kõiki aitab ja .
jah , noh , vaata , kuna Cyberpunki nagu see maailm seal on sihuke nagu pahatahtlik , et seal oleks nagu päris hästi saanud nagu välja mängida selle jah , kindlasti oleks , täpselt . ja see on ka üks nendest lubadustest , mille najal nad tegelikult mängu promosid . et need eluteed on kardinaalselt erinevad , sa mängid justkui kolm erinevat mängu , erinevad valikud ja kõik see . aga suurim erinevus seisneb siis selles , kuidas mäng algab . ja millised relvad võib-olla sul alguses on , aga mängu jooksul ma saan aru . mis missioonid sul on ? ja no, osad missioonid on . ja need nagu pisikesed kõrvalmissioonid seal mingi alana annab sulle auto ja that's about it nagu . aga main story on kõigil enam-vähem sama . ja on okei , no vot . et eks lihtsalt võib öelda , et CD Projekt Red tegi seekord Hello Games'i . et nad haipisid üle asju , mida tegelikult nad ei jõudnud valmis teha . Vot , jah . Watch Dogs Legion ma lootsin natukene lõbusamat asja , aga see tuli nagu hästi keskpärane , nagu sihuke igav . jah , noh , ma nüüd nii pettunud temas ei ole , sest ma ei oodanud temast mitte midagi ja ma ei saanud mitte midagi . et selles mõttes , et ma win-win minu jaoks , et Legioni , see mitte Legioni , vaid Valhalla puhul oli , ma ei teadnud ka mitte midagi , aga sain väga hea elamuse osaliseks . Aga Legion , see , et ta nüüd nii igav oli , tõesti , ma olen Seniga nõus , et see oli üllatus lausa , et vau . et häkkimine muudetakse igavaks tegevuseks , linna läbimine , Londoni läbimine , igav tegevus . kõikide nende vidinate kasutamine , droidid ja droonid ja mis iganes . nii üheülbaline kohati ja kõik samad kohad on ka kasutuses tihtipeale . issand jumal , teil on suur London . miks ma pean ühes ja samas kohas käima erinevaid missioone tegemas ? Tehke veel kohti , mis juhtus ? Sa saad osta lisapaki varsti ja siis sa saad selle mingi järgmise koha lahti . ja aitäh Ubisoft . paneme need missioonid teistesse kohtadesse . selles osas ma isegi vist paneks ta võib-olla sinna top kolme . sest kohati algul nagu see , mis võib-olla välja reklaamiti E3-l või kus iganes esmakordselt kuulutati ja pasundati sellest , et siis ta nagu tundus võib-olla palju lahedam mäng , kui ta tegelikult lõppkokkuvõttes välja tuli . Võib-olla tõesti jah . Ma ei tea , kas me Marvel's Avengersist midagi ootasime nii palju , et see saaks niivõrd suure pettumuse valmistada . pigem vist ei . mõnes mõttes pettumus on ta selles suhtes , et nad ei osanud seda Marveli filmide lusti mänguks  ümber tõlgendada . Siis pigem ju ikkagi oskuslikumad stuudiod . jah . ja see oli veider valik , et teha mingi games as a service teema . see oli jah kurb vaadata selle langemist nagu pealt , aga eks me kõik juba reklaamimaterjali põhjal vaatasime , et see tuleb mehmäng ja siis me ei olnud väga üllatunud , et ta tuligi mehmäng . jah . Paper Mario The Origami King on selline veider teos , mille peale ma aeg-ajalt mõtlen ja muutun miskipärast kurvaks , sellepärast et tegelikult see oli nagu sihuke stiilne . ta oli hästi ägeda looga isegi ja see võitlusmehaanika oli nagu sihuke halvimal juhul keskpärane , aga ometigi nagu miski jättis sellise halva maigu suhu ja ma ei oskagi öelda päris täpselt , mis . aga ta tegi seda . ma olen pettunud . jah , millegipärast see ei ole nagu ainukene , et noh , need mingid , kas see oli Woods äkki või ütles ka ju , et pigem nagu lootis enamat sellest mängust . Noh , Minecraft Dungeons oli potentsiaali oli , aga ei teinud sellega midagi . jah , selles suhtes , et nad oleks võinud nii-öelda Diablo 3 reeskinnitud kujul siis välja anda praktiliselt . aga nad tegid mingi random drop raid'iga ja ma ei tea , seal vist oligi see , et seal mingit kõiki asju ei saanud üles korjata või mis iganes , ühesõnaga sihuke väga nagu kohati segane mäng oli . mingi loll loot oli küll jah
jah , see loot drop oli kuidagi sihuke lambine , sest ma mäletan seda , et näiteks mina sain ainult vist mingi teise karakteri asju või mis iganes . ühesõnaga sihuke veider oli . ei mäleta enam sellest väga midagi , ilmselt ei taha mäletada . jah , ja siis Resident Evil 3 oli uus versioon , mida hakati agaralt küsima peale Resident Evil 2 uus versiooni ja lõpuks see tuli ja inimesed pettusid selles . Mina isiklikult ei pettunud , aga pigem oleks võinud küll olla . nojah , sest põhiline argument , milles pettumine seisnes , ma olen aru saanud niimoodi , oligi siis selles , et see oli teise osa nagu , mis eestikeelne vaste on , sihuke lahjendatud versioon . Et kõik , mis tegi teise osa nii meeldejäävaks ja nagu meemiväärseks ja Youtube'i nagu pärusmaaks selle koha pealt , kõik need reaktsioonid ja kõik see , millest me mitu aastat toitusime , siis seda siin ei olnud . Ja kõik oli kuidagi väga kindlapiiriline ja safe mõnes mõttes ka . ei , selles suhtes , et kolmas osa nii või naa oli veits teisem mäng , kui oli seda esimene ja teine , aga noh , just rohkem action based , aga selles mõttes , et sõber , kes mul on väga pikaajaline Resident Evil'i fänn olnud , ütles ka , et nagu tema puhul nagu kõige pettumust valmistavam on see , et väga palju oli sealt vist isegi välja lõigatud sellest nagu originaalversioonist , et oligi jah , pigem sihuke reimagining jälle tehtud . No samas alati kordame üle , see ei pea olema üks-ühele , uus versioon ei tähenda , et sa teed täpselt 100%  aga ma mõtlen , et kui sul nagu targeted audience on ikkagi ju nagu fännibaas , siis võiks . äkki olid omad põhjust . noh , ei tea , selles suhtes , et noh , isiklikus plaanis mul ei ole selle mängu vastu midagi , ta oli hea mäng . Tahtsin jõuda jutujärjega selle viimase asja juurde , Super Meat Boy Forever , ma suutsin nibin-nabin selle enne aasta lõppu ära proovida nüüd . ja ütleme nii , et kui mulle esimene Super Meat Boy väga meeldis , see oli omapärane , see oli väljakutsuv tõepoolest , aga ta oli jõhkralt meeldejääv . Super Meat Boy Forever , nagu te juba nimest võite näha , kannab alapealkirja Forever , mida kandis ka üks teine teos , mis oli aastaid ja aastaid arenduses ja mis lõpuks ilmus , mis oli totaalselt pettumust valmistav . ma räägin Duke Nukemist muidugi . Super Meat Boy Forever on nii keskpärane , kui veel vähegi olla saab , see on mingi autorunner . Need levelid on seal , ma saan aru , osaliselt protseduuriliselt genereeritud , mis tähendab , et need kõik näevad täpselt samasugused välja , vähemalt nad tunduvad samasugused , need uued mehaanikad ei ole eriti lõbusad . ja sul ei ole nagu nii palju kontrolli ja kui varasemalt ikkagi sa said aru , et sinu surm tuleb sellepärast , et sina oled halb  siis uue osa puhul on see , et aga võib-olla nagu lihtsalt see trial and error ei toida , kui sa pead lihtsalt konstantselt edasi jooksma , sa ei saa nagu keskenduda sellele , mida level eespool toob , et nagu sul ei ole võimalik ette näha seal asju . jah , sul ei ole võimalik planeerida . see on nagu sihuke , see on kurb . Sihuke , et see uus stiil , natuke selline multikalikum visuaalne stiil on ka sihuke kuidagi blurry ja laialivalguv ja see lihtsalt ei ole mõnus , see ei ole tore , see teeb kurvaks . Esimest osa oled mänginud , eks ? ja. See esimene osa oli tegelikult väga hea , mille nagu najal ma seda Foreverit väga ootasin , aga kuna need arvustused on jah , isegi kõige neutraalsemad inimesed on öelnud , et pigem on see sihuke halb mäng , kui hea . Et see tekitab neist kõikidest ülejäänutest kõige suurema pettumuse , ma arvan , minu jaoks . Aga minu poolest ta võib sinna nagu listi minna , sest noh ,
olgugi et ma ise mänginud ei ole, siis gameplay põhjal ma vaatan neid levelite ülesehitusi ja siis oota, ta on ju see nii-öelda igi jooksmismäng. Igi turjem. Jah, et see, siis need nagu levelite ülesehitused jah, pigem ei anna nagu armu sellise stiiliga mängu puhul ka, et vaatsingi, et seal oli mingi mingi random level oli selline, et kus sul on nagu oli vaja üles hüpata, aga sul see ketaste, sae ketaste vahe, kuhu sa pidid mahtuma, oli ikkagi nagu nii pisike. See tundus sihuke väga, väga ja, seal ongi on päris palju sellises momente, kus sa ei ole kindel, mida sa tegema pead, see, mis tundub nagu õige, samas ka ei tundu õige, sellepärast, et nagu mingi esimesed 10 hõpet nagu sa arvestad seda kaugust natukene valesti, sa nagu arvad, et sa jõuad täpselt, aga siis nagu sa lõpus kuidagi kukud sinna saeg ettes, siis mõtled, juu, siis ma teen midagi valesti, aga samas sul ei ole nagu kuskile mujal minna, sellepärast ta jookseb automaatselt sinna suunas, siis ta ongi nagu hästi selline keeruline. Ühesõnaga, hästi pikk arutelu, pakuks top kolmeks Cyberpunk, Doom ja Super Meat Boy. Jah. Aga Legion? Ah. See on nii kespärane, et... Kas keegi mõtleks Legionile? Natukene. Ei. Ei taha mõelda Legioni peale. Aga... No jah, tegelikult ma... Jah, Legioni puhul ma nõus, et ta ei pea sisse jääma. Nagu ma ütlesin, ma ei oodanud temast palju ja ma ei saanud sealt midagi järelikult. See ei ole otseselt pettumus, sest ma olin valmis pettumuseks. Preveri puhul ma ootasin sama võimast elamus, kui seda oli eelmine osa. Jah, okei, jah, ma olen täitsa... Väga paljudega ma pole üldse kursis ja Avengers samamoodi. Teadsin, et see tuleb meh, see oli meh. Et jah, see tundub jäävalik. Aga ma arvan, et siin on ainult üks valik esikoha jaoks. Cyberpunk. Ütleks. Cyberpunk. Mitte nagu... Aasta pettumus. Ei, see mäng nagu ei ole isegi jah, mitte pettumus otseselt selle loo osas, vaid kogu see jura. Kõik, mis seda ümbritseb. Jah. Kõik ühte kokku. Aasta pettumus 2020 on Cyberpunk 2077. Talle järgnevad Doom Eternal ja Super Meat Boy Forever. Aga nüüd lõbusamates toonides järgmise kategooria nimi on... It just feels good, ehk parim mängitavus. Ja ma olen siia lisanud sellise tärni, mis tähendab seda, et see lihtsalt... See tunne on nii hea, kui sa mängid. See on raske sõnadesse panna, aga me jõuame selleni. Nominendid on Hades, Astros Playroom, Grindstone, Carrion, What the Golf, Tony Hawk's Pro Skater 1+2, Streets of Rage 4, Final Fantasy 7 Remake, Marvel Spider-Man Miles Morales, Hyrule Warriors Age of Calamity, Ori and the Will of the Wisps, Call of Duty Black Ops Cold War, sulgudes PlayStation 5 peal, Ghost Runner, Super Hot Mind Control Delete ning WWE 2K Battlegrounds. WWE 2K Battlegrounds on siin pigem mainimiseks, sellepärast, et üle pikkade aastate on lõpuks mäng, mis on ka mängitav. No, ma arvan, et top kolmes leiab oma kohasid koheselt muidugi Tony Hawk Pro Skater 1-2. Jah. Tundub nagu loogiline asi. Siin on palju nominente. Palju potentsiaalsi. Hadesest olete väga sillas. Mina ise mängisin seda viimati siis, kui ta esimest korda üldse tuli sinna alfasse või midagi laadse. Ta oli natukene valmis. Nüüd pole edasi mänginud. Aga kuna te olete nii palju seda kiitnud just mängitavust... ja gameplay loopi, siis ma usun ka, et ta jõuab üsna kõrgele. Mida ma ise veel nendest mängudest tean. No, Miles Morales, eks see on ka muidugi nüüd see küsimärgiga, et ega ta mängitavuse koha pealt pole midagi nüüd teistmoodi teinud võrreldes siis Marvel Spider-Maniga.
see , et sul on uued löögid , mida sa saad teha moraalsena , ei muuda oluliselt mängitavust . Lendamine on endiselt vapustav , mitte lendamine , vaid vihisemine on endiselt vapustav puhtalt sellepärast annaks lihtsalt väga kõrge koha , sest see vihisemine on tõesti nauditav elamus , et see paneb mingisugused mingi ajuosakesed lausa tööle , et vau , see on sellepärast ma mängin videomänge ja Ghost Runner minu poolt siis ja oli ka muidugi , Ghost Runner on . aga sa lõpuks võtsid ette selle või ? jaa , natukene mitte väga palju , et see on tema juba mängisin ka ja siis lõpuks võtsin ta ette pärast seda , kui ma ostsin ta ära ja ootasin tema peal , ma ei tea miks . Lihtsalt väga sujuvalt loodud , eriti siis , kui sa teed ühtegi viga ja kõik läheb nii , nagu sa oled planeerinud jooksu pealt , siis see on lihtsalt uskumatu , kuidas on kujunenud nagu mitte nagu voolujooneliselt , vaid selliselt sujuvalt või sihuke fluid motion'iga on üks mäng nagu disainitud , et see on tõesti , tõesti hämmastav . ja selles suhtes , et Ghost Runneri puhul ongi see , et ta minu silmis on jällegi see nii-öelda hiire ja klaviatuuri mäng . Sest kuna ta on lihtsalt nii kuramuse kiire mäng , selles suhtes , et sa pead kiirelt ja täpselt reageerima seal , et siis lihtsalt puldiga on tsipa raske seal jännata vahepeal . jah , ta nagu , kindlasti , ta nõuab jah seda täpsust , et kuhu sa hüppad , kus sa kinni haarad kuhu sa põikled kuuli eest , kellele sa pihta lööd , sest üks viga võib tähendada Dark Soulsi stiilis surma põhimõtteliselt . mitte võid tähendada , vaid tähendabki . No ta selles suhtes ei halasta nagu eksimustele , ta on ikkagi väga sihuke karm mäng . aga samas ta täpselt ja nagu tema tempo ei katke sellest , et sa surma saad . See tempo on nii hästi loodud kooskõlas surmaga . ja kui sa saad surma , sa ei tunne , et sind karistatakse , vaid sul on see , jess , ma saan uuesti minna ja sama kiiresti jätkata , et sa ei pea kuskil nagu tõttama , näiteks nagu Dark Soulsis esimeses 20 minutit kõnnid samasse kohta , et uuesti surma saad . et siin seda hetke nagu ei ole , et see tempo on selle mängu suurim nagu ütleme mängitavuse element või see osis , mis aitab selle mängitavusel väga palju üheks aasta parimaks muuta ma isiklikult ütleks seda , et võib-olla Final Fantasy 7 remake oli üks selline mäng , kus ma esimene mõte oli kohe see , et fuck , see nagu mängitavus on ülihea täpselt . ja siis sellepärast , et no minu jaoks oli Final Fantasy 7 remake absoluutne tühi koht , selle , mul ei olnud mingit seost selle mänguga nagu minevikus , mul ei olnud nagu mingit nostalgilist nagu seda pagasit ja kui ma olin automaatselt müüdud siis , kui ma proovisin selle demo versiooni ja tegin need esimesed kaklused , see oli nagu niivõrd sujuv ja mõnus kaklemissüsteem , et tahtsin seda nagu rohkem ja rohkem mängida . Jah , no mingis mõttes nagu Tony Hawk mängitavuse mõttes ei teinud nagu midagi uut , vaid ta hoidis sedasama head mängitavust , mis oli ta vist 10-15 aastat tagasi , et . jah , aga samas nagu hästi mitmed mängud , viimased Tony Hawk'i mängud pole sellega hakkama saanud , nii et see on juba nagu väga märkimisväärne . pluss nagu ja. Ma arvan , et kui sa teed nagu uuena vanu mänge , siis ongi eriti oluline , et see tunnetus on täpselt paigas ja seda nad tegid nii kuratlikult hästi . Carrioni ma panin siia nimekirja lihtsalt sellepärast , et selle koletisena on mõnus ringi liikuda . see on sihuke sujuv , mõnus , löti . Streets of Rage oli noh , klassikaline , samamoodi , aga ta tegi seda hästi . Ta oli molli anda . jah . Hyrule Warriors minu jaoks oli samuti , mängitavus oli selles suhtes hea , et ta oli nagu väga lihtne . et sa ei pea mõtlema mingitele , noh , seal on kombod , aga sa ei pea mõtlema kombodele , vaid sa saad mängida niimoodi , et sa lihtsalt suvaliselt taot seda kahte lööginuppu . et selles suhtes oli nagu hea .
No Call of Duty osas ma usun, et sul ilmselt on see kogemus kõige parem, kuna lihtsalt PS5 ja see puldisüsteem. Jah, ma panin jah siia ta eelkõige sellepärast, et DualSense'iga on tuus mängida, et vajutud päästikule, siis tundub nagu peaaegu nagu päris relv. Isik, ja DualSense'i pärast Astros. Nii. Ah, ei, ma tahtsin kõige... DualSense'i pärast on hea, on ka siin, jah. Ma tahtsin seda öelda lihtsalt, et ma... Jah, ma ei ole Astrosot ise mänginud, aga see, mida räägitakse selle mängimise kohta, et see tegelikult isegi vääriks minu silmis nagu top 3-s olemist. Sest noh, ja see on jõhkralt mitmekülline, see on nagu nii äge. Ma mängisin Astros Playroomi niivõrd mitu korda läbi. No mitte ainult sellepärast, et mul ei olnud vahepeal muud mängid, eks ole, aga sellepärast, et see on tõesti lõpus nagu see iga kord, kui sa mängid seda, kui sa vahetad neid pindasid ja vahetad tegevusi ja kaklet, kellega see käib su kättest läbi ja see on alati nagu tõmbab naeratuse suu peale. See on nagu siuke giddy on olla. Mm-hmm. Giddy. Vattegolf, selles suhtes mina ei ole seda mänginud. Ilmselt sina oled seda Sten. Ja, see on antigolf ja see on nagu, ta tundub sellepärast hea, et ta nagu selline hoiab pidevalt asju värskane. Ta ei ole nagu kindlasti ei ole ta suuke top 3 materjal, aga ta on hästi tore mänguke, mida tasuks kindlasti proovida, kui vähegi võimalik. No Ori on Wind of the Wispi puhul, ta on nagu hästi sujuv ja mõnus mängida, aga samas ta võib ka üsna kiiresti frustreerivaks muutuda. Jah, eks see on osa selle mängu võlus ka, et see frustreerivus, või minu jaoks tuli see suurim frustreerivus kaardil orienteerumisest. Mm-hmm. Et tihti peale oli raske aru saada, mitte kunagi peale raske aru saada, kus sa oled. Mm-hmm. Või kuhu aga... sa minema pead. Jah, aga kuidas jõuda punktist A punkti B, see oli tihti peale see, et ma olen ju õiges kohas, mis kurat ma ei saa edasi minna. Ja sa pärast avastad, mingi suvaline tunnel kuskil X kohas, kuskil V all viib sind õigesse kohta, aga kaardi peal mitte kuskil ei ole. Mm-hmm. Tunnel, et see on täielik debiilik, mingi kondad ringi mööda kaarti mõtled, et kus ma teen midagi valesti. Aga see oli ka osa muidugi nagu võlust, et sa pidiki vaeva nägema, see koht tuvastada, sest sul anti piirkond ette, kus on edasi minek, et sul ei peagi kõik nagu Call of Duty tihti peale teeb, harab käest ja näitab sulle asjad ette, mida tegema peab ja siis võib sul kätest kinni ka, et kui näitab, kuidas löömine käib ja kõik see. Mm-hmm. Et see oli jah osa võlust, et aga jah, ühesõnaga frustratsioon on hea osa sellest mängust mõnes mõttes. Ma isiklikult pakuks top 3 siis Astros Playroom. Okei. Okay. Siis Final Fantasy 7. Jaa. Ja kolmandaks ma võib-olla isegi pakuks Ghost Runnerit mingis mõttes. Jaa. Ma võib-olla nii Ghost Runnerist kinni ei haaraks, et pigem kas äkki Call of Duty või Ori. Call of Duty Call of selles suhtes, kui sa nüüd mõtled, siis noh, ta mängitavuse mõttes on tänu sellele võib-olla parem kogemus, et PS5 ja pult, aga noh, samas Astros Playroom annab sulle nagu selle pulti nii-öelda võlu kätte juba. Samas tegelikult Hades oleks võib-olla üks mäng ka veel. Hades pigem jah. See nagu ikka, Hadesega on see teema, et sa mõtled, et ma lähen näiteks proovin neid seda uut relva, mille ma just lahti lukustasin ja siis sa teed nagu seda järgmised pool tundi sellepärast, et see haarab siin nii kiirelt endasse ja see mängitavus on nii sujuv, sa saad kiirelt sealt põigelda vastaste vahel ja neid lähedalt torkida, kaugelt torkida ja see nagu siuke, see tundub siuke loomulik. Mm-hmm. See ei ole kunagi sellist tunnet, et see on kuidagi mingit masinlikult sulle söödetakse ette mingid asju. See on nagu, see on siuke, noh, pult või klaviatuur, sellest saab kohe sinu käe pikendus. Mm-hmm. Tundub nagu naturaalne. Mm. Jah, aga võib-olla see olekski niimoodi.
Astro Hades ja siis Final Fantasy 7. Siis ongi Indikas, Blockbuster ja midagi vahepealset Astros Playroomi mõttes. Tech demo. Yeah. Tech demo, jah. Yeah. Mm. Aga väga hea tech demo. No, parim neist siis... Ma ei tea, Final Fantasy remake, kui te kõik nõus olete muidugi. Sest Astroga mul puudub kokkupuude Hadest. Hadest ma nüüd nii palju pole mänginud, et nende koha pealt ma osaldaksin pigem teid. Aga minu hääl läheks siis Final Fantasy pigem. Ma usun ka, et Final Fantasy. Ma arvan, et see on naus, kui nagu üks mehaanika suudab nii hästi maha müüa terve teose, siis, siis on vist raske kätt ette panna sellele. Seega saame rääkida, et It Just Feels Good Final Fantasy 7 kohta saab seda öelda. Parim mängitus aastal 2020 Final Fantasy 7 remake ja talle järgnud Hades ja Astros Playroom. Nii, järgmine kategooria. Oi, oi, kui raunchi. Kõige kiimase mäng. Nominendid on Cyberpunk 2077, Hades, Arian, The Last of Us Part 2, Sex with Stalin, Genshin Impact, Final Fantasy 7 Remake ning Immortals Phoenix Rising. Kohe küsiks ära, miks Immortals? Mis... Sellepärast, et Zeus ja see teine tüüp teevad pidevalt mingeid seksuaalse alatooniga nalju. Okei, aga sa mainis seda ühes saates ka, jah. Aga that's about it. Aga Carrion? Sellepärast, et Carrion on põhimõtteliselt nagu tentacle porn. Ah. Nice. Tähendab, jah, you. Okei, oota. Sex with Stalin, kas see on mängu sisu on või tegevus ongi selles mängus see, mida sa peangir ütleb? Just. Okei. Jah. See vastab tõele. Kas sa pead nagu teitima tema, aga jõuda seksini või ta alustada kohe seksist? See on üks variantidest. Sa ei pea temaga üldse tegelikult linade vahel heitma minu mõnest. Saad muid asju ka teha. Kellega siis? Aga jah. Ei nagu lihtsalt rääkida. Okei. Okay. See on ka variant, vaata. Jaa, et noh. Ei, huvitavad mängud on aastaks olnud, ei ole midagi öelda. Last of Us 2 puhul oli see pigem siuke ikkagi tagasi hoidlikum. Jah, seal oli... Seksuaalselt laetud oli ta kindlasti. Tseenidest oli vist seksi, kui sellist oligi üks sent või? Ei, see oli pigem lihtsalt illipanemine. Ei, Abby ja see on isegi... Oli ju Abby ja siis tema sõber see... Jah. Seal käis juba päris rammimine. Mõtled, Tiina ja Elli, nemad suudlesid maitsekalt. Sorry. Ma tahtsin unustada, tähendab, ma unustasin meile ka selle ära, aga tuletasid meelde. Aga kuna Last of Us 2 oli nii brutaalne ja vastik ja raskete teemadega mäng, siis selle kohta on nii imelik öelda, et ta oli aasta kiimase mäng. Et seda ma kohe nagu ütle. Cyberpunk läheb kindlasti. Aga mitte või. Cyberpunk kindlasti. Jaa. Igal sammul oleks nagu siuke tunne, et kogu aeg käib seal... Siukene sekslelude mingi orgia käimas kogu aeg. Vahepeal oli, et nad pidid mängust eemaldama tildosid, siis neid oli lihtsalt igal pool. Kusjuures mina olen ainult ühe leidnud ja see oli mulle seal motellis mingi sahtli vahel. Ma läksin kuidagi, enda koduuksest välja ja põhimõtteliselt kohe nurga taga vedeles maas üks ogaline tildo. Ja ma olen ka fuck, nagu, päris palju suvalistes kohtades nagu prügi hulgas näinud, kus sa luudid, näed tegelaste juures ja tegid küsimus, millega te tegelete. Lihtsalt, kus kogu linn on nii kuradi kiimas, et kõik seisavad ühe koha peal ja siis mingi, kas ma lähen luudin ja tapan inimesi või siis
Et ja aastal 2020 on tildud ühekordseks kasutamiseks mõeldud. Mhm. No, võimalik, võimalik. Final Fantasy 7 tegelikult ütleks ausalt, et väga tugevalt on kogu aeg see elekter seal üleval. Ja. Nagu väga väga tugevalt. Ja seda isegi pitsa nagu pinget noad leigata. Et seda nagu hoitaksegi kogu aeg, et see ei jõua kuskile, aga seda pinget hoitakse kogu aeg, see kuni mängu lõpuni laes lihtsalt. Ja seal on see nii anime pärane selline obvious, mitte nagu erootik, aga selline pinge on sisse pandud, kus tegelikult vaatavad üksteisele otsa, et ma tahan kohe sind panna, aga samal ajal räägivad millestki täiesti teisest ja tihti mul oligi tunne, et mida ma praegu vaatan, millega see nüüd lõpeb, siis vaatan, lõpeb hästi süütult mingi, okei, okay. Siis mina olen see rikutud mõistusega. Ja muidugi tegelikult disain ja välimus on ka umbes selline, et kõik on nii ilusad inimesed oma vahel, et nagu et sa nagu see ootus on kogu aeg sees, ütleme nii. See mina paneks ta ka sinna listi. Ja, ja noh, ilmselt siis Sex with Stalin oleks see kolmas mäng. Ja, kas see nüüd nagu nii väärt asi on. No okei, okay. Ei pane. Siin on veel järgi meil Genshin Impact, mis on põhimõtteliselt anime tüdrukute kogumine. Ja me teame kõik, mida anime tüdrukutega tehakse. Okei. Okay. Armastatakse. Yeah. Ja siis on Hades, mis on põhimõtteliselt... sa oled all maailmas samal ajal, kui kõik sinu jumalates sugulased on kuskil orgel. Ja seal on ka siukest, nõretab sellest kreeti seksuaalsest energiast lihtsalt. Pakkus heidest kolmanda. Ja tegelikult küll, jah, selles suhtes, et seal on ka nagu kogu aeg see alateadlik särts on sees. Ühesõnaga, aastal 2020 kõige kiimasemad mängud on Cyberpunk 2077 Hades ja Final Fantasy 7 Remake. Nüüd on vaja jõuda konsensusele, milline neist on kõige kiimasem, kuigi ma arvan, et me kõik teame, mis neist esikoha võtab. Kuldse Tildo auhinna võidab endale Cyberpunk 2077. Kuldse Tildo ja kummise rusika. Kummise rusika, jah. Teemantist analdab. Okei. Okay. Aga jah. Eesti keel on väga rikas keel. On. Ja siis meie viimane suurem kategooria enne veel, kui me kõige olulisemane jõuame, on... Oodatui mäng 2021. Nominated on Hitman 3, Disco Elysium, The Final Cut, Deathloop, Back 4 Blood, God of War, Ragnarok, Horizon Forbidden West, Returnal, Resident Evil Village, Far Cry 6, Persona 5, Strikers, Super Mario 3D World plus Bowser's Fury, Halo Infinite, Gran Turismo 7, Ghostwire Tokyo. Ja siis, kui me jõuame enda lemmikud või õigemini enda top 3, siis teeme teatavaks ka rahvavaliku. No, mul on asi väga lihtne. God of War Ragnarök on esimene, mida ma kõige rohkem ootan. Teine on Horizon Forbidden West, mida ma kõige rohkem ootan. Ja... Ei saa kõik kõige rohkem oodata, sa saad ainult ühte asja kõige rohkem oodata. Ainult ühte, see on top 3, meie top 3, isikliku top 3 ei saa olla. Aga mõtlen ei, oma top 3, mõtlen oma top 3 ära. Sa said valesti aru, mõtlen, et sa isiklikult, sa saad mitut mängu oodata, aga sa saad ühte, saad ainult kõige rohkem oodata. Sellepärast, et by definition sa ei saa seda rohkem teha. Jah. Aga ikkagi, kõige rohkem neist ma ootan ikkagi God of War Ragnaröki. Et see on ilmselge, et siin Hitman 3 tuleb kohe välja põhimõtteliselt, mis oli 20. jaanuar. Disco Elysium Final Cut. Aga 2021 siiski. Jah, tõsi. Ja eks kõik on tegelikult üsna oodatavad mängud.
Okei, Halo Infinite mind ei näe väga võib-olla tahaks näha. Andeks, aga Far Cry 6, kes kurat selle pani sinna. Ajutu, mis asja? Ma panin lihtsalt nalja. Ei, see võib olla väga hea. Ma teadsin. Ei, aga ma teadsin, et see ei jõua mitte kuskil. Ma lihtsalt tahtsin anda teada ja meelde tuletada, et see eksisteerib. No, jah. Kuna midagi on väga hallast nagu õppinud, et kuidas asju paremaks teha, siis ta võib üllatada või siis loob petta. Nad tegid Watch Dogs Legioni. Jaa. Samal aastal kui Valhalla. Ja Phoenix Risingu ka. No see nüüd nii. Neil on nagu terve skaala. Neil on terve skaala esindatud. Siin oli ütleme Valhalla, siis siin on Rising ja siis siin on Leap. Ja Immortals ongi siin keskel. Tõsi. Aga selles suhtes, et ma arvan, et võib-olla isiklikult kõige rohkem ootaks Halo Infinite. Just sellepärast, et kuna see võeti esmane, siis nagu mängudemo või see, mis inimestele näidate, võeti ikka väga halvasti vastu, et siis tahakski pigem näha, et milliseks see mäng päriselt muutub visuaalse külje pealt, kui ka siis nagu see mängitavus osa, et milliseks see nagu muutub. Mm-hmm. Et kas ta no, on siia pank randuris. Sorry, siin ei pank. Gran Turismo 7, no selles suhtes PlayStationi omanikel on see ilmselt tüke hea automäng. Ja ma panin lihtsalt sellepärast, et näha, mis sorti graafikat sealt välja pigistatakse sellepärast. Nagu me teame, automängud on need kõige ilusamad. Mm-hmm. Ja see vastab tõel eriti Gran Turismod. Mm-hmm. Eriti Gran Turismod, jah. Mis see Returnal oli nüüd? See on see Housemarque'i PS5 mäng, kus sa oled mingi kosmonaut kuskil tulistad koletisi. See tundub tegelikult ülituus. Mingil veidral põhjus. Ei tea, mulle reeglina Housemarque nii väga peale ei lähe või noh, nagu ma väga ei huvitu nende asjadest, aga ma ei tea, Returnalis on midagi paeluvat. Jah, mul tuleb meelda, see third person shooter selline väga kiire tempoga, mille poolest on mindi Housemarque tuntud ka. Aga see oli see, mis näeb Death Strandingu moodi veits välja. Veits jah, et kogu aeg ärkab päeva alguses või selle planeedile kukkudes üles. Mm-hmm. Iga kõrg, kui ta sureb. Mm-hmm. Mingi fucked up kuletised on siin. Okei, okay, jah, ei, ma saan aru. Mõistan. Hitman 3 ei pea tõenäoliselt seletama. Mm-hmm. See tuleb nii hea. Back for Blood on Left 4 Dead põhimõtteliselt. Ja, aga seda mängu pole väga pikalt olnud, nii et... Mm-hmm. Aga top 3 ta kinnast ei mahuks. Mis tuletab meede, et ma panen ennast alfasse kirja. Ta ei saa panna, see sai läbi 21. detsember. Sai või? Uh-huh. Kus kopisid sealt dokumendist seda? Jah. Kirjutama või? Ma ei tea, see ei ole nagu kõige raskem asi. Ma saaks aru, et sa tahad mingi Super Mario 3D World plus Bowser's Fury nime kasutada, aga Back 4 Blood tundub tegi sõike lihtne sellega põrva. Mm-hmm. Ära nüüd oma jah. Jah, selles mõttes jah. Meil sul võib olla õigus. Okei. Okay. Mul on hiir juba käe ulatuses nagu. Ei, no õige, ikka. Miks mitte? Aga ma pakuks Hitman 3 top 3. Võib-olla. Käiks kiirelt enne veel läbi. Deathloop tundub äge. Disco Elysium Final Cut obviously tahaks head stuudios salvestatud hääl näitlemist kuulda. Mm-hmm. Ja veidral kombel ootan ka Resident Evil Village'it, miski pärast see on ka nagu hea mulje jätnud seni nähtud materjalidest. Jah, väga. Ghost War Tokyo, see tundub ka hästi äge. Mm-hmm. Aga selle kohta me ei tea, nagu mida oodata. Lihtsalt midagi sellest ägedat veidrust tahaks.
kas see oli see , mille puhul oli see lahe E3 esitus või ? ta lahkus sealt stuudiost . Spooky , ja . ei no kõik on head valikud tegelikult . oota , mis see Super Mario 3D World pluss Bowser's Fury endas kujutas ? ta on Wii U mängu port . okei . ta on pigem lihtsalt see , et kuna Wii U peal ma seda mängida ei saanud , sest mul ei olnud Wii U-d , siis . kurb . ja Persona 5 Strikers pigem ka selle pointiga , et kuna Hyrule Warriors oli , tõestas , et see muso võib väga äge olla , et siis ootused selle puhul on ka olemas . aga nad ei ole vaata siuksed mängud , mida , et nad ei ole must have nii-öelda . aga Horizon Forbidden West ilmselt tuleb väga äge . Jah , aga . isiklikus plaanis jumalast suva . mis teil viga ? ka veits suva sellest , mulle meeldis Zero Dawn , aga ma ei ole nüüd nagu nii innukas ootaja Forbidden Westil . Siis kui ta tuleb , ma mängin seda , ma tõenäoliselt pigem naudin seda . mulle meeldib see , aga lihtsalt , et ma paneks ta nüüd siia top 3-e , ma ei tea , kas see on nüüd see ootus . noh , kui ta tuleb äkki day one PlayStation sellele arvutile ka , siis ma oleksin väga rahul , mida ilmselt ei juhtu . mitte ilmselt , vaid kindlasti ei juhtu . aga ma arvan , et ta saab olla ainult parem versioon eelmisest mängust . sest kõikides nagu kriitikanootest on nagu õppust võetud loodetavasti . ja ta tuleb palju , või tähendab vähem , ütleme , tuttavlikke elemente täis mäng võib-olla  keskendub mingitele uutele elementidele , mis on piisavalt vähe kasutatud võib-olla varasemates üldse mängumaastikul nii-öelda , siis et nad saavad midagi värskendavat kuidagi mõjuda . sest jah , esimese mängu suurim probleem oli see , et ta ei olnud veel piisavalt värske . olgugi , et ta jooksis hästi ja nägi hea välja . aga siis God of War Ragnarök on kindlasti sees top 3-s . jah , see  sellega võiks nõus olla . et Horizon siis ei . uus God of War , jah , see on siis uue God of War'i järg . kus ilmselt me . uus God of War . mis asja ? mis sa , Ragnar ? ilmselt võitle , näeme seal võitlust või saame võidelda siis ülejäänud Põhjala jumalatega nagu Odin ja , või tähendab Thor tähendab . et ja kes . ülejäänud jumalatega . oo jaa , saab olema äge . aga teine mäng siis , ma ei tea , nagu Allan juba ennustas ja ütles , Hitman 3 . Ma arvan , et see on ka okei . ja kolmas siis . ma ei teagi , Halo Infinite on selles mõttes huvitav , et nagu Allan ka ütles , et  kuidas nad ennast nagu välja kaebasid selles augus , kuhu nad jõudsid . ja kas nad suudavad ennast nagu lunastada , et see on selline ootuse küsimus juba . kusjuures mulle nagu pigem mul kaldub mingite muude asjade poole nagu , mingil veidral põhjusel tahaks panna Resident Evil'i sinna . aga see ei ole üldse veider ju , Resident Evil 7 oli First Person vaates väga hea mäng tõesti . oli  ja see oli kindlasti ju Allan üks selle aasta suurimaid elamusi ka . oli küll jah . ei , mul ei ole Resident Evil Village'i vastu midagi , see võib seal täitsa olla . aga siis paneme selle , see tundub nagu sihuke unanimous . ja kõige oodatum neist kolmest . ma ütleks isegi Hitman 3 . okei okay, , ei , see , ma olen nõus , see on , esimesed kaks on hea ja see saab olla ainult hea . sest isiklikult mul God of War'ist on tõesti suva . oota , mida yeah. ? kes sulle haiget tegi või ? ei , lihtsalt mul oli esimesest osast täiesti kama kaks , teisest osast ka täiesti kama kaks . oi , ohtlik , ohtlikud mängud . sa kõnnid väga õhukesel jääl , Allan . ei no miks mulle peab see mäng meeldima ? sest see on hea mäng . kohustuslik . sa ei saa aru , hea mäng see .
ta lihtsalt ei mõistas , et ühesõnaga oodatav mäng aastal 2021 on Hitman 3 ning talle järgnevad God of War Ragnarok ja Resident Evil Village. Nii, mida ootab rahvas? Meile on laekunud päris mitu kirja. Ma käin need järjest läbi. Alar ütles, et tema jaoks on oodatuim mäng Horizon Forbidden West. Mm-hmm. Kui Guerrilla Games suudab teha vähemalt sama hea mängu, kui oli eelkäija, siis see on minu jaoks juba 2021. aasta oodatuim mäng. Kõike head ja püsige terved. Täiesti nõus. Siis järgmisena on meile kirjutanud Ignis, kes ütleb Kena Bridge of Spirits. Tundub olevat midagi uut ja huvitavat, mida oodata. See on päris huvitav pakkumine. Mm-hmm. See on selline veits left field, sest ma ei ütleks, et see esimese asjana pähe torkab. Ah, see oli... Ja, tuleb meelde, tuleb meelde. Mm-hmm. Swifti kirjutab, ega midagi väga oodatud ei paista olema, aga annaks oma hääle Path of Exile 2-le. Hmm. See polegi juba väljas või? Ei. Siis mitte. Mihkel ütleb, 2021. aasta oodatud mäng on minu jaoks Deathloop. Palun väga. Ka nõus. Äge studio, äge studio lead ja äge konsept, nii et. Sealt võib midagi head tulla tõesti. Jeesus, Joucher on kirjutanud meile pikalt. Minu 2021. aasta oodatud mäng ei ole veel suure tõenäosusega välja kuulutatud. Nagu septembris oli Super Mario 35. aastapäev, siis veebruari 6 jõuab kätte The Legend of Zelda 35. aastapäev. Tõenäoliselt ei ole see Nintendo jaoks nii suurejooneline üritus, kuid loota võib, et aastapäevaga seoses tuleb välja ka mõni vanema mängu remake Nintendo Switchile. Kui Zelda teos välja jätta, siis ootan järgmisel aastal ilmuvat Digimon Survive, mis peaks olema mõeldud neile, kes lapsen üles kasvades Digimoni multikaid vaatasid. Ala nostalgiline teos meile, vähe tõsisema vanema alatooniga. Nier Replicant on ka kindlasti üks teostest, mida on plaanis 2021 läbi mängida. Kõike head, Joucher, aka Wildlife Estonia. Päris mahukas. Siis on meil veel kirjutanud Vairo. Ei, minu oodatud mäng on Mass Effect Legendary Edition. Pole ühtegi Mass Effecti varem mänginudki. Olen jälginud ka uudiseid Amazoni MMO New World kohta, aga sellega on kerge kahtlus, et tuleb liiga sarnane juba kõikidele olemasolevatele MMO-dele. Ning siis viimasena on meil siin veel Medved. Tervist, minu oodatumad 2021. aasta mängud on God of War Ragnarok. Vabandust, God of War Ragnar okei ja Horizon Forbidden West. 2018 God of War oli minu esimene mäng selle seeres ja mulle hakkas seda täitsa meeldima. Norra mütoloogia jumalaid oleks päris tore edasi tappa. Loodan muidugi, et need tulevad ka eelmise generatsiooni peale, siis ei pea veel nii pea ostma uue generatsiooni masinat. Head uut aastat! Head uut aastat sulle ka! Head uut aastat! See, muidugi hea point oli tal viimases kommentaaris, jää, et mis te arvate, kas Ragnar Ok tuleb ainult PlayStation 5-le või tuleb ka 4-le? Ma arvan, et 4-le ka. Ma ei teagi. Ja kui ta tuleb alles detsembris näiteks. Nüüd päris kaua on olla... Selge. Aga head pakkumised olid. See Kena on päris äge. Minu arust see pakkumis on kõige rohkem, see kõige huvitavam. Aga nüüd teeme ära ka loosi ja vaatame, kes võidab auhinnapaki. Ning vaatame. Palju õnne Swifti. Fortuna otsustas sinu kasuks. Ja siis kontrollime taaskord üle. Swifti oodatum mäng oli Path of Exile 2. Mm-hmm. Võtame sinuga kindlasti ühendust, et tead, et selgitad, kui saunine kätt saad. Nii. Aga tänase saate kõige viimane kategooria. Aasta elitist.
tere . Ja nominendid on Ragnar Novod . Ma tahan tänada oma vanemaid , ma tahan tänada Allan . Ei ole valikut veel teinudki , kuidas sa täna . Okay, vabandust , panen elitist meelde sinna , panen võitnud juba . ja võitja on Ragnar Novod . ühesõnaga jah , aitäh selle suure au eest . Täpselt , ma oleksin pidanud enne saate algust oma RTX 3080 välja võtma arvutist , et ma saaksin seda käes hoida niimoodi , et see on see , mis teeb minust parema versiooni teist . Aga mul ei ole praegu mingit kaarti , graafikakaarti käepärast võtta . ma võin karbi välja otsida ja seda näidata teile . Jaa , eks vahepeal tundus , et aasta jooksul , et see tiitel läheb kaduma , sest olid mõtted PlayStationi ostmise peale . Õnneks mõistus tuli koju ja otsus oli kulutada ilmselgelt liiga palju raha liiga kalli asja peale , mis on mingi 5 aasta pärast obsoliit jälle . Fuck my life , aga jaa , selles mõttes on tore elu , toredad valikud . Ei , ma olen väga rahul , et selle nii tiitliga kui ka selle graafikakaardiga . see on hea , palju õnne . aitäh . Oi jumal . kuigi ma tahan mainida veel ühte asja , et ma olen olnud ju fake elitism mingi aeg ka , vaata , et ju nagu siin kuulajad said aru , et mul oli vana arvuti DDR3-dega ja saadi teada , mis prose mul oli ja kõik avastasid , issand jumal . Ragnar on kogu see aeg fake inud , ehk nüüd on mul on võimas arvuti , nüüd kõik teavad , et ma ei saa fake ida . aga põhimõtteliselt 2020 on olnud sinu jaoks raske , aga sa suutsid siiski hakkama saada . ja täpselt . selge , aga sellega saab meie suur mahukas auhinnasaade läbi . Level 1 aastamäng on veel selgitamisel ja see paljastub õige pea . hoidke silm peal meie Youtube'i kanalil , kuhu jõuab meie suurejooneline aastalõpusaade . seal on siis Level 1 aastamäng 2020 rahva lemmiku tiitel jagatakse välja ja samuti ka parim Eesti mäng aastal 2020 . ootame teiega juba järgmisel nädalal 300. episoodis . Tšau .